Tja, Brunner Max hat verschissen. Timmy Boy, hast du aa verschissen. Was jetzt sei? Brunner Max wollt der Timmy Boy sei. Hat er net geschafft. Der is zu früh gekommen. Dann is der Timmy Boy selber gekommen, der is aber zu spät gekommen. Der is zu früh gekommen. Ich hab einfach drauf losgeredet, egal ob YouTube da is oder net. Ich glaub, dass es mir scheißegal is, keine Ahnung. Haben wir schon wieder keinen Sound? Wenn wir schon wieder keinen Sound haben, dann scheiß ich her. Scheiß ich her! Gibt's a Koko, warum regnt's denn da Blut vom Himmel eigentlich? Das passt ganz gut. Ich hab das Gefühl, heut regnt's a paar Mal Blut vom Himmel. So, Timmy Boy, Brunner Max, merci. Rest! Halle! Evans, Birger, Montag, 20. So schauen wir aus. Grüßen wir erstmal einen Haufen. Is da eigentlich noch irgendjemand, der keinen grünen Namen hat? Frag ich mich. Ah, da, das sind jetzt die, die ich alle vorlese. So, aber so was. Habe die Ehre an den Bernie, an Maibaum, Wundenbeef, an Fabian, an den Meister, an den Mias, der Oberpfalz, an den Herrn Bösel, an den Ego Mac, an den Dexer, an den Capricorn, an den Riese Mike, an den Huber, an den Jodelmax, an den Proxy, an den Fabian, an den Eddie und dann, glaub ich, haben wir alle. Der Rest ist grün. Fühlen Sie sich gegrüßt, verehrter Vollbier-Squad. So sieht's nämlich aus. Oh, ich muss mein Mikrofon weiter weg tun. Warum schreibt denn keiner Mikro weg? Was ist da los? Maki, merci für 17 Monate. General Demon, merci für 72 Monate. Meister, Meister, zurück. Timmy Boy, Ton da, dann passt. Zirngibi, merci für 63 Monate. Servus in der Knirschein. Ich hoff, dass die können heut gar nicht so schwitzen, weil's heut verfickte 15 Grad hat! Ich sitz mit Pulli da! Es ist fucking Ende Juli! Was soll denn das? Wir haben heut diskutiert, ob's Zeit zum Einheizen werden tät. Wie friert er so? Ich muss Säcke anziehen, was? Meine Mama muss Säcke anziehen. Höllensommer, 10.000 Hitzetote, ja, ich fang schon bis 10 an. Da, nicht lang, machen wir gleich. Mister Fast hat mehr als für 15 Monate. Habe die Ehre, Achtung, Absturzgefahr. Nix, heut gibt's nur Pro Gaming. Heut gibt's nur Pro Gaming. Heut ist auch nicht der Dampfler dabei, sondern der Mike. Downloaden für 20 Personen. Birger, Mod downloaden für 20 Personen. Herr Alex Asö, ich kenne diesen Mod. Glaubst du, dass mit 20 Personen irgendwas Gutes rauskommen soll? Kannst du knicken, Alter. Gehen wir nach der Sommerpause vielleicht mal. Red keinen Scheiß, Birger. Red keinen Scheiß, Birger, du wirst das Spiel nach der Sommerpause nie wieder angelangen. Ja, wer weiß. Wer weiß, wer weiß. Alex, merci dir. Black Bimmer! 17 Monate, merci dir. Grad, dass nicht schneit draußen. Ja, so fein. So kalt ist. Und wieder mal ist die scheiß behinderte Kamera. Kann den scheiß Weißabgleich, nein, der Weißabgleich kann schon hier Fokus aus. Sehr gut. Und der Autofokus und was haben wir noch? Na, der Weißabgleich muss auch fest sein. So, jetzt hab ich Farbe im Gesicht. So, hab ich Farbe im Gesicht, fast schon rot, ich hab fast schon einen roten Bälle auf. Wieso kann man das nicht dauerhaft? Ich flipp aus. Flipp aus! Thomas, merci für 26 Monate, Namen benannt, Affe auf dem Berg. Zeit wird's. Merci dir für den Resub. Herr Löffler, merci für 77 Monate. Und wennst meckerst, gibt's Kokosnussbonk. Aber ich bin ein unglaublich guter Dodger. Ja, ich dodge die Kokosnuss. Dragonfly, merci dir. Das ist zu viel und du weißt es. Leffler Sepp schreibt, ich hab mich heut früh mit der Decken aufs Sofa gehockt. Ja, wundert mich nicht. Sofa, was ist Sofa für ein Wort? Das kann aber ja heißt das. Der chillt jetzt die Kniescheibe so. Alex, ja, Sigi, mit uns wird's immer gut. Ausdrucksloser Smiley, ausdrucksloser Smiley, so jetzt da. Ausdrucksloser Smiley, ausdrucksloser Smiley, Infoschalter, ja, ausdrucksloser Smiley. Infoschalter-Mitarbeiter, Infoschalter-Mitarbeiter, Skyrim! Deinen Namen in Verbindung mit einem Aus Niederösterreich, bester Mann am Computer. Bester Mann am Computer. Wer automatisch die Katze im Kopf, die so, Herr Skyroom aus Österreich, wo auch sonst her, wenn der Rahmen golden wird. Herr Skyroom, ich hoffe, Sie wissen, was Sie da tun. Ein 50er ist maßlos übertrieben. Kuss auf die Nuss. Vielen Dank. Vielen Dank. Schluss jetzt damit. Schluss, nicht rein eskalieren. Übrigens, ans Gurtgall, merci für den Vordono. Das darf ich eigentlich auch nicht mehr sagen, weil sonst kommt der Rest auch wieder her. Nein! Mikrofon auszuschalten, damit wir die anderen besser hören und dich nicht hören müssen. Ja gut, schön für dich, Timmy. Ich weiß nicht, ob du für die Allgemeinheit sprichst. Ich glaub nicht. Aber danke für deinen Fünfer. Herr Karin, merci für deinen Euro. Nein, Kleiner ist da und der Body ist bestellt. Danke dir und danke, dass du jederzeit aufheiterst. Herr Garnrim! Es geht aber wie Butter. Es ist mir ein Fest. Ich hoffe, er passt. Wenn er nicht passt, gleich wieder zurück. Weißt du eh, was ist. Ich hoffe, der Stressstumpen ist erfolgreich im Vollmilch-Squad angekommen. Tschui! Fast 1,5 Jahre, wie doch die Zeit vergeht. Danke für die Belustigung. 17 Monate ist, es ist, weißt, ich stumm. Lecker, habe DRRRT an die beste Community, Liebe an alle. PS, falls du heulen anfängst. Hab Pulli bestellt. Plus Gruß an Konsti. Aber hättst du halt für die 24 Euro noch ein T-Shirt dazu gekauft und kannst das anziehen. So muss ich bloß wieder an Kopfbeilen und an Herrn Kahner sagen: Schluss damit! Und merci gleichzeitig. Das ist immer schwierig. Schau, ich stumpf schon so ab bei denen. Da ist einer mit 87 Monaten. Metzi nicht. Was ist denn eigentlich mit dir los? 87 Monate. What the fuck? 25 Monate, 28 Monate, dass mir schon gar nicht mehr auffällt, wie viel 17 Monate eigentlich sind. Das ist 1,5 Jahr. What? Leute, dankeschön. Hanik, Schnutschi, Kniddelwutzler, merci dir. Kahner Sepp, merci dir. Doppelt. Metzi Neider, merci dir. Der Nussi mit 45 Monaten, aber dritt. Alter, war das letzte Woche geil, verloren, glatt in die Hose geschissen, das glaub ich nicht. Pics or screens or it didn't happen. 12 Minutes ist auch mega, hab's mir gleich gekauft. Bei so einem Spiel jetzt wie 12 Minutes, da find ich's fast ein wenig seltsam, wenn man sich das selber dann nochmal kauft. Da war man ja fast durch. Außer ein, zwei wirkliche, wie soll ich sagen, da bist du da drauf gekommen, geht die Welt unter. Aber um Gottes Willen, wenn's dir taugt, dann hauen Sie rein. Viel Spaß damit. War ein gutes Spiel, sehr gutes Spiel. Sehr gute Idee. Mister Antichrist! Was ist da? Mister Protectus! Seh ich gar nicht. Has become a member! Ein neues Mitglied im Squad! Da war ich gern, der Protectorius. Haben wir schon lange kein neues Mitglied mehr gehabt. Wissen die Leute überhaupt noch, was dann zum tun haben? Weiß überhaupt irgendeiner? Deutschland. 42 Grad Grott war da Bruttogehalt. Noch Abzug wo Steuern und ECT. Was? Bleim da no 20 Grad übrig. 20 Grad. Habe die Ehre, Protectorius, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Protectorius. Sapsi, merci für den Fünfer. Deutschland, 42 Grad war der Bruttogehalt. Nach Abzug von Steuern et cetera bleiben dann nur 20 Grad übrig. 20 Jahre nicht. 15 steht auf meinem. 15. Ja, ich renn mit Säcke umeinander. Und ner Hosen. Ende Juli. Ja? Und ich bin dermaßen im Urlaubsmode, weil ich hab bloß noch 3 Tage, 4 Tage, 3 Tage, wenn man den heutigen abzieht. Und dann tät ich gern generell ohne Hosen umeinander laufen, verstehst? Aber es geht halt nicht! Also, ja. Sapsi, merci dir. Bazooka Joe, merci dir. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Hey, der Bauer, merci dir. Servus, Meister, kauf dir halbe und grüß mir einen Stocki und einen Axel. Ich glaub, der Hedenbauer hätt einmal Bock auf einen. Wie denn das dann eigentlich? Ich tät so sagen. Keine Ahnung. Und das ganze Thema Kämpfer bisschen. So. Herr Bauer, merci für eins. Wirklich, bestigst, besteigt Booby Mountains oder irgendwie so. Ja, Vollgas. Ich lass mich carryen. Na, letztes Mal wie carried und zwar hart. Herr von hinten, wann kommt die Original Birger Tröte in den Shop? Tag in RG. Das wird ein bisschen schwierig. Herr Fridolin! Da war hingehört, wenn du der Fridolin bist, den ich aus den Kommentaren kenn, dann wart ich ehrlich gesagt schon Ewigkeiten drauf, bis du da drin sitzt. Hallo, der Fridolin, merci für deine Mitgliedschaften, Sachen, was es ist. Lina, der mal wieder was für die Birger Bitches. Dapper auf die Töpf. Radetzky-Marsch auf den Töpfen. Hier, so sieht's aus. Fridolin, merci dir, Lina, merci dir. Laura, servus. Oh, Laura, heut war die OP von unserem Buam. Alles soweit gut verlaufen bis jetzt. Ah! Kennst du das Yes-Meme? Das Yes-Meme-Kid, das ist 10 Jahre alt, aber ist egal. Halten dich, euch gerne am Laufenden. Heut noch 1 Euro, ist so unfassbar schwere Zeit für uns. Danke für die Ablenkung. Laura, Sie wissen, was das heißt. Spätestens. Scheißegal, wie spät das ist. Trotzdem hab ich mal kurz geschaut, wie spät das ist. Ja, Laura, Sie wissen, was das heißt. In Zukunft einfach in den normalen Chat hinein spammen. Dann kriegen alle anderen die Aufgabe, brauchst du gar nichts mehr sagen. Brauchst du gar nichts mehr sagen. Brauchst du gar nichts mehr sagen, Alter. Hauen Sie rein. Ihr habt Zeit. Ja. Schauen wir mal. Machen wir dieselbe Garde wie letztes Mal. Nein, das war falsch. Hier, da haben wir's mit. Und Mahlzeit. Mei 3-jährigs Madel sagt auch Hallo und viel Spaß beim Spielen. Hashtag Right in the Mau Mau, liebe Grüße. Mei ganze Familie feiert dich, kleiner als 3. Ich hab zwei wichtige Fragen. Wie alt ist deine Tochter? Und zweitens, ich feier mich auch kleiner als 3. Stark. Laura! Jetzt kimmt der Timbo, der hört jetzt einmal schnell auf! Kruzifix nochmal! So, hier. So, Rechnungsnummer war letzte Woch 555 Nase, die zweite heute. Und dann schreiben wir wieder eine, der Squad regelt. Ja, hier so, hier Rückzahlung senden. Lara, in Zukunft in den normaler Chat einfach hinein. Spam so lang, du hast Spam-Erlaubnis. Los, rein damit. Freut mich zu hören. Sehr. Nedelbutzler, merci für den Zwickel. Mama Motte, merci für 41 Monat. Timmy Boy, merci für den Euro. Mieze! Seid doch mal langsam. Halb, grüß Gott und Mahlzeit, mein Dreijährigs. Ich verstanden, 30-Jährigs. Okay, Dreijährigs ist so nix. Okay. Hat die eigentlich schon, hat die eigentlich sowas? Wieso net? Frag ich mich! Ja gut, die is 3, braucht man doch net. Ich bin fast 40, ich brauch halt aa en Strampler, wenn ich an kriegen darf. Das is für e Frage gewesen. So, schon fort. Ruhe jetzt. Es is 10 noch. Freunde der Sonne. So, wer war wieder? Der Steve war offensichtlich wieder zu blöd zu lesen. Steve, das tut mir wirklich leid für dich. Das ist die erste Freundschaftsanfrage, die ich gekriegt hab. Solange ich nicht sage, ich nehme Freundschaftsanfragen ab jetzt an, zählt's nicht. Oh, Steve, das tut mir unfassbar leid für dich. Heit spielt übrigens natürlich auch wieder der Flash mit. Ist ja klar. Der Iron Sky ist der Erste. Geht doch. Mister Iron Sky, nemm ich, den Iron Sky nemm ich gleich mal. Oh, haben wir da Mister Iron Sky annehmen. Wer immer der Mister Iron Sky ist, ich weiß nicht, das ist mir wurscht, du bist auf alle Fälle jetzt dabei. Ist schon wieder vorbei, brauchst gar keine Freundschaftsanfragen mehr schicken. Oh, da war's Gurkerl gewesen! Ob man das Gurkerl ist, da weiß ich, es ist eine weibliche Person, soll man das nicht, weiß ich schon, soll man das nicht bevorzugen? Nein, das ist unfair. Das ist unfair. Timmy Boy, Schluss, Freundschaft, hau ab jetzt! Merci dir. Herr Meier, merci für 24 Monate, Löwensepp. Habe die Ehre, Biergeist, Fakten, schöner letzten Gaming-Stream vor der Pause, Rundinger Schlossbräu, Vollbier. Hell! Was auch sonst? Lass dir schmecken. Oh, Timbo! Übrigens. Meine Madel sind 3 und 6 Monat. Was? Meine Madel sind 3 und 6 Monate. Ja, lass nix aus. Wird eh schon wieder bald Zeit fürs nächste. Mieze, merci dir. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Zumindest weiß ich jetzt, dass, ja, du, nein, immer noch keine andere Tasten außer ein Dreier, ein Fünfer und eine Enter-Tasten wahrscheinlich. Danke dir. Heit spielt der Flash mit. Ist ja klar. Ja, die kriegen jetzt gleich mal eine Info von mir. Spiel hosten. Schalten wir um. Dann schalten wir die Alert Sounds aus, für die ich mir jetzt endlich in diesem Leben endlich einmal einen scheiß Knopf gemacht hab. Bin ich schon da. Hier, Passport, steig aus jetzt aus dem Lift. Da, aus mit dir. So, haben wir schon da. Alle mal prophylaktisch auf Daumen hoch drücken. Löwensepp, merci für 62 Monate. Sag ich schon gar nichts mehr dazu. Sag ich schon gar nichts mehr dazu. So, jetzt pass auf, jetzt muss ich das da mal schnell runterrutschen da. Dann muss ich mich wieder da so raufrutschen, weil sonst zeigt's ja hier wieder keinerlei Status und so weiter. Das ist noch von 12 Minutes. Und dann werden hier Leute eingeladen. Freunde einladen! Da haben wir alle drei uns da schon hin. Flash the Professional einladen. Samcro Mike, das ist übrigens der Alde von der Wifin, die ist Motorherrin, da wart ihr noch allesamt noch nicht da. So sieht's nämlich aus. Das ist der Mo davon. Und der Iron Sky. Oder die Iron Sky, wir wissen es, aber ich glaub nicht, dass sich eine Frau freiwillig auf dem Planeten Iron Sky nennt. Ich glaub, dass das passiert nämlich. Da ist er schon! Haben wir immer noch Voice Activation oder? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Warte mal. Herr Bürger, eigentlich schon sehr lange im Vollbier-Squad, durch die Namensänderung Timbo ist aber mein Abo gekündigt. Das ist aber, Herr Bürger, das weiß ich ja. Du bist genauso lang dabei wie der Mike. Das weiß ich. Wo ist da? Der Mike ist auch gleich da, schau, der Mike ist rot. Jetzt brauchen wir noch einen. Ja, da schau her. Grüß Gott. Oh, leck mich am Arsch, bist du laut! Oh, leck. Ja, wart, wart, ich mach mich leiser. Passt schon. Hat jetzt 10 Sekunden gedauert, bis er sich selber hört. So, jetzt warten wir bloß noch auf den Iron Sky. Iron Sky, du hast genau 60 Sekunden Zeit. Nehmen Sie die Einladung an oder das Gurkerl ist dran. Hilft nicht. Erscheinen Sie, sonst weinen Sie. Ah, wart, Mike, Mike, wart mal, wart mal. Ich kann Lautstärken bei mir selber regeln. Ha, das ist ja nett. Aber ich hab mich jetzt auf 50 gestellt. Ich weiß nicht, ob das passt. Ich tu den noch weiter runter auf 90 und dann ist es cremig. Sag du mir noch mal was. Ja, man denkt, du bist der Eder. Kommen heit mit Gewalt nur Behinderte Witze, sagt es, was ist. Wie war das letzte Woche? Warte mal wieder. Mann! So. Ja, ja, Iron Sky, die Uhr tickt. Ich schau jetzt genau da unten noch bis um 20:15 Uhr und 30 Sekunden zu. Du hast noch zwei, eins, ab jetzt 30 Sekunden. Wenn du da nicht drin bist, dann wird's es gut, gell? Dann hat die Frau Vorrang. Wenn du da vorn nicht in der Aufzugtür erscheinst. Da. Wie hast du jetzt das gemacht? Da. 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 Oh. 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 Glander. Aufzugtür. Ey, ich hab 10 Minuten Playtime in dem Spiel, ja? Also, 10 Minuten, lass mich. Doch so viel. Ich hab, seit letzter Woche hab ich drei Raisch gehabt. Ich glaub, dass ich null Minus hab. Der Iron Sky schaut nicht gut aus. Der Iron Sky geht nicht. Das tut mir wirklich unfasslich leid. Ja, dann kann ich aber jetzt auch nichts machen. Mehr wie einladen kann ich nicht. Jetzt schick ich den nochmal. Er hat mir jetzt geschrieben. Er ist da. Er ist, glaub ich, wahrscheinlich auch ein bisschen im Panic-Mode. Hab ich das Gefühl. Ich hab da jetzt nochmal einen Inv geschickt. Es hilft nicht. Du kriegst nochmal bis um 16:30 Uhr Zeit. Das ist wie bei einer klassischen Verlosung. Du wirst gezogen, aber du hockst nur am Dixi-Klo draußen. Das ist wie wenn du deinen Lottoschein verlierst. Ja, du schnaufst jetzt schon. Ich? Was ist denn mit dir? Ich glaub, ich hab die Schnaufer gehört, ich bin mir nicht sicher. Ah, warte. Oh, schau, ah, schau, da ist er. Gut, geil, fast! Da ist er. Tut mir schon fast ein wenig leid, aber es hilft jetzt nicht. So. Und der gute Mann ein Mikrofon. Normal schon. Ja, hört man, passt. Habe die Ehre. Ah, schau hier. Servus. Ja gut, dann pimmeln wir gar nicht lange umeinander. Jeder weiß, was zum tun ist, außer der Mike. Hey, ich hab eine Frage. Hört man bei mir irgendwie so ein Gesäusel im Hintergrund? Was für ein Gesäusel? Ja, die. Außer dir. Nein, da ist mein Dampfabzugshaube da drin. Hört man die? Nein. Dampfabzugshaube. Ich hätt jetzt gelacht, wenn dein Hund neben dir sitzt und der schon wieder schnarcht wie ein 90-jähriges Sägewerk. Ja gut, dann pimmeln wir nicht lange umeinander, dann hier rein in die Bude und schauen wir, was für eine Map das wir kriegen. Wie lässt den du so komisch fallen? Wie hast du das im Aufzug? Ja. Wie tust du das? Wie tust denn das? Das ist, wenn du wieder einen schlechten Witz rauslässt. Ich? Ja. Jetzt weiß ich aber halt immer nicht. Oh, Rickert. Oh, hey, warte mal, warte mal, warte mal, wer ist denn das eigentlich? Wenn du es in die Mülltonne drin machst. Die Fotzen da ohne Haut. Dunkel. Ich hätt gerne, ich kann leider keinen Bonk-Sound machen. Ja gut, das ist jetzt eine da. Jetzt ein Fotzen, Schluss jetzt. Wie kommt man da rein? Lässt mich einfach aufgegangen. Das hat der Dampfi gemacht. An Bord gehen. Von ACG nach LFG. Start, was weiß ich denn? Wird schon passen. Herr Gromi, ihr müsst mich daran erinnern, dass ich mein Mikrofon weiter weg tue. Dann könnt ihr lauter machen, dann hört ihr die anderen zwei Affen. Und dann drei Affen, Entschuldigung. Ah, da überall. Sägewerk, Bad, Sägewerk. Da wollte ich nicht sagen, das ist too obvious. Da, den scheiß Rucksack nehm ich nicht, sag ich euch gleich schon. Das liegt wahrscheinlich dran, weil ich so laut bin, oder? Lutscher! Yay! Wird nicht lang. Ja, lauf! Oh, da hab ich eine gute Geschichte dazu. Jetzt pass auf. Letztes Mal hab ich mir, das ist der Bing Bong. Schau, ich hab einen Bing Bong, den hab ich letzte Woche schon gehabt und da hat sich jeder gefragt, was der kann. Das ist übrigens kein Witz. Da hab ich ein Video gesehen. Da können sich die Entwickler von dem Spiel in diesen Bing Bong einsitzen und mit dir schmatzen. Aha. Hab ich ein Video gesehen. Ich weiß nicht, ob's wahr ist natürlich, aber weiß es schon. So, ich hab einen Bing Bong wieder davon teufelt. Weg mit dem Bing Bong. So, wir dürfen da gar nicht so viel Zeit verlieren, hab ich gehört. Was haben wir denn da? Fernglasl, die nehm ich mit. Was zum Essen? Haben wir da noch? Ah, alle durch, ja. Oh, küstige, oh, hab ich schon wieder Start getriggert. Läuft's, was ist das für ein blaues Ding da? Ah! Ja, super, jetzt hab ich. Geht einmal jemand da in das Feuer rein, ich möcht sehen, ob's Schaden macht. Ja, macht's, hab ich letztes Mal schon ausprobiert. Verdammt nochmal. So, wir brauchen noch eine Kokosnuss. Ich hab einen Rucksack. Passt schon. Ich hab ein breites Kreuz. Das geht. Ich nehm da mal eine Kokosnuss mit. Ja, die zerdremelt ma am Boden. Hat nicht funktioniert. Nein, nein. Nein. Yeet. Yeet. Da nehm ich eine Kokosnuss mit. Wie funktioniert das Fernglasl? Das ist das nutzloseste Scheißding, das ich jemals in meinem Leben gesehen hab. Ja, mit dem. Fallen lassen, ich glaub, das machen wir so. Yay! Ja, gut, gehn mer. Gehn mer. R drücken, Birger. Ah, oh. So, das ist ja jetzt was Neues, gell? Das schaut ja ganz anders aus. Tanzen? Jetzt hammer's rausgefunden. Er hat uns einfach immer noch net verraten, wie's Umfallen geht. Das Umfallen is ja gar net lustig, wenn's ich da, ich seh's ja net. Was is denn der Riesenstor da eigentlich? Gehn mer mal, ne, versuchen mer. Da war auf alle Fälle irgendetwas oben. Aber ich weiß nicht, ob sich's lohnt. Oh, oh, is das von da oben. Oh, geht's mal auf da? Wie is es Springen, glaub ich, da gegangen beim Kraxeln? Auf Shift, glaub ich, gell? Ja. Au! Bist du wieder für einen behinderten Scheiß? Oh, ich hab so a Dingslatern. Oh, die scheiß Feenlatern, die darf ma diesmal net hernehmen. Die heilt uns alle, das is gut für uns. Hammer da drin? Hat jetzt irgendwer einen Rucksack mitgenommen? Nagel? Also, ja, den hab ich. Ach so. Alle. Aber der fette Rucksack-Sepp, der kommt da noch nicht so gscheit rauf. Ich friss jetzt den Lutscher. Warte mal. Einfach nur, weil ich wissen wollt, was er tut. Er gibt uns offensichtlich 10 Sekunden lang mindestens. Oh, jetzt bin ich miad. Warum bin ich jetzt miad? Na nee. Ja, Alter, jetzt kenn ich nimmer wieder, bloß weil ich einen scheiß Lutscher gefressen hab. Jetzt fehlt mir einfach mindestens ein Viertel, fast ein Drittel von meiner. Ja, fick dich doch. Boah, lecker, Alter. Scheiß Lutscher. Ja gut, dass mer's wissen. So, machen wir diesen hier. Doch. So. Nein, hab ich nimmer gewusst. Ich hab nicht gewusst, dass die Müdigkeit danach kommt. Was hast denn du da? Was ist das? Wah! Der hat mich angelangt. Oh, ich bin angelangt. Da möcht mir ein fremder Mann Gurtel geben. Flasch, da hat mir ein fremder Mann ein Gurtel gegeben. Merci. Okay, jetzt hab ich schon gemeint, ich krieg schon wieder Schaden. Nein, krieg ich nicht, passt. Ja gut, was weiß ich, fangen wir einfach an. Schaut da generell eigentlich alles recht treppig aus. Da ist noch ein Koffer. Rechts vor uns, zwei sogar. Wo ist einer? Good old free candy. Oh, da haben sogar drei Koffern. Alles muss mitgenommen werden. Scheiße, aber weil ich die Scheißkisten aufgemacht habe. Oh, hier Müsliriegel. Haben wir noch, wie viel Platz hat denn der Mike noch im Rucksack? Ich weiß nicht, ich seh nicht ein. Na, ernsthaft, ich kann in den Rucksack nicht reinschauen, du kannst bloß jetzt reinschauen. Weiß ich schon, weiß ich schon. Halt, halt, was tust du dann? Also den Greiner Du hast noch drei Slots da. Greiner Barz nicht fressen, ne? Irgendwo war da noch, da ist noch ein Koffer. Es blendt aus! Sagt's einmal! Haben wir, oh, da haben wir auf die Nuss gehauen. Au. Da ist nur ein Haken. Mike, braucht den Rucksack. Haken rein. Uh, der wird jetzt auch angezeigt, schau hin. War das letzte Woche auch schon so, dass man die Items im Rucksack drin sieht? Da hab ich letzte Woche nicht aufgepasst. So, kriegst du noch das Wasser rein? Ja, passt. Ja, dann da hinten ist noch ein Rucksack. Ah, noch zwei. Koffer, Entschuldigung. Warte nicht da! Warum hat denn eigentlich keiner die scheiß Trompeten dabei? Das ist die allerwichtigste Frage. Haben wir Studentenfutter? Da haben Verbände. Mike, Verband. Wichtig. Nimm auch noch mit, dann bist du eh. Warte mal, wieso kann ich nicht auf dem Fleck stehen bleiben? Ja, und dann ist das nehmen wir auch noch mit. Weil du da runterrutscht, wir steigen am Berg, was ist mit dir? Wie, Alter, das ist doch kein Berg! Das hat 4 Millimeter Gefälle! Verbände haben zum Ritzen. Weiß ich ehrlich gesagt nicht mehr. Oh! Ja, ich glaub, Verbände haben zum Ritzen und die Medipack war für eine Seilspule. Ich glaub, das komische Studentenfutter, das soll halt irgendjemand fressen. Und, wart. Wie kann ich das jetzt? Ruminalfeuer. Ja, muss zuerst rausnehmen, oder? So, er hat mir vorher eins gegeben, wart, ich wirf's da hin. Oh, oh. Oh. It's kugeling! Ja. Da liegt's. Ich glaub, der Iron Sky, ich bin mir nicht ganz sicher, ob der Iron Sky einen Schlag hat. Nein, oder nicht? Da, wart, da unten, da hab ich's hergeworfen. Soll ich das mitnehmen? Weil ich hab ein Wasser und einen Energy und einen Haken. Ach so, na, dann lass es einfach liegen. Oder nimm's und friss. Das ist mir alles viel zu professionell da unten. Ja, aber hallo, ich hab in den Untertitel hab ich eingeschrieben, ausnahmslos Pro Gaming. Wo bist denn du überhaupt? Da oben lurt er umeinander. Ja, ich friss jetzt einfach mal die Thick Mints. Was auch immer Thick Mints sind. Ist mir aber auch wurscht. Was hast du? Ein Medipack? Immer zu. Ich brauch ja da einen. Alles ist ein Berg. Echo, Echo, Echo. Da, wir gehen. Ja, ich denk schon. Da, der Schwammerling. Ach, Schwung, ich bin ein wunderschöner Schwammerl. Ja, da oben warten, dass er einen von uns da oben aufizieht, gell? Ah, ich bin allein aufgekommen, eh? Wahrscheinlich. Nein! Die anderen zwei nicht. Ah, ja. Mit 50 Prozent Schwund musst rechnen. Ja, und angeschlagen bin ich auch noch, gell? Wie angeschlagen, von was? Ja, weil ich die eine Kiste noch. Oh, der Nebel. Oh. Ja. Was auf alle Fälle unendlich wichtig wird, ist, im zweiten Abschnitt darf man nicht so lange umeinander pimmeln, weil's da so schnell geht, dass ganz aus ist. So, so. Brüchige Brücke. Alter. Das schaut alles ein wenig narrisch aus da. Ich weiß nicht, wie wir das bewerkstelligen sollen. Wenn wir über die Brücke um und da die Palme auf oder so? Die Palme wedeln. Die Palme besteigen. Besteige die Palme. Oder da vielleicht? Also ich weiß ja nicht, ne? Ja, nicht so 100 Prozent im Jetzt mal laufen da, jetzt gewampert aus. Michael! Nein! Michael, hab ich gefallen! Reich ihm die Hand! Jawohl, lass mich erst einmal in der Ausdauer wieder da. Ich komm nicht mehr rauf jetzt da. Was ist jetzt das? Was hast du alles in meinen Rucksack rein? Alles. Ah, jetzt. Apropos Rucksack, wart, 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 wart. Er muss sich jetzt so lange umeinander tun, der wird einfach aufgequest. Schau mich an. Bergquesten for the win. Da irgendwie weiter? Nee. Passt. Schaut nicht so gut aus da. Ja, schaut einfach nicht so gut aus da. Schaut das nicht gut aus? Ja, wenn, dann müsste man's vielleicht da oben probieren, so. Gott sei Dank schau ich gut aus. Das ist mal lange. Ja, das ist wenigstens einer, der gut ausschaut, oder? Das ist ein Zaubererhut am Bälle. Nee. Ja, es geht schon, wenn man ein bisschen Pro-Gaming an den Tag legt. Gehen wir weiter. Das ist aber jetzt die Frage. So, entweder stirb ich jetzt oder nicht. Wir werden sehen. Oh ja, ich stirb. Oh ja, ich stirb. Oh Scheiße, ich glaub, ich stirb. Ich stirb doch nicht. Also da glaub ich, bei mir geht's nicht weiter. Bei mir is Kacke. Scheiße wie Kacke. Ich hab grad voll aufs Maul gekriegt, weil der Winky wieder. Nein, nicht der Winky. Sally schreibt, Birger, du, der Pudel in Tee, sehen kein Stamina. Hä? Blind? Was? Hä? Was? Was? Leute, der Nebel. Sally hat schon wieder gesoffen, der hat schon wieder zwei, drei Klosterfrau Melissengeist. Anstatt dass er sich auf die Wadel schmiert, hat er gesoffen, der Trottel. Ich bin mir da nicht sicher, aber rechtsrum schaut's ein bisschen zach aus, ne? Ja, linksrum schaut aber auch scheiße aus. Aber irgendjemand müssen probieren, ob wir da raufkommen und vielleicht geht's auf der anderen Seite ja schöner weiter. Sollen wir das machen? Ich weiß es auch nicht. Ja, der Iron Sky, der macht einmal einen Lucker. Was, meine Boostleisten ist unter derer Leisten? Upsi. Da runtergefallen. Uh, das ist aber auch grenzwertig. Narrisch, was ihr da betreibt. Mei, ist das schön da herum. Oh. Es ist so, ich hab ja fast kein Stamina mehr, weil ich einfach schon wieder dreiviertel hie bin da. Nein! Ja, aber das schaut schon ein wenig besser aus. Warte mal, ich muss mir da die anderen Pappenheimer wieder umziehen. Schauen wir aus. Wie kann man sich heilen, wenn man Thick Mints frisst? Nein, mit dem Medipack. Das hab ich immer schon quasi eingeschoppt. Ja, ich tu jetzt mal die Kokosnuss fressen, die ist so scheiß schwer, dann geht's schon wieder. Oh. Michaelis, you can do it! Ja, ja, ich komm schon. Gar nichts da herum. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Und ich darf uns auch ein wenig um, der Nebel kommt nämlich schon. Du Laila! Merci für 18 Monate. Servus, bin jetzt auch da. Aber guten Stream. Birger Bitches T-Shirt. Frage nur aus Interesse. Grüße von der Schreinerin deines Vertrauens. Ja. Okay. Herr Sennebogen, ich weiß nicht, was man damit sagen muss, ist mir scheißegal. So, Mike, wo? Okay, Mike, da? Let's go. Wo ist denn der Mike? Mike? Mike! Wo ist denn hin? Ich bin uns zerbatzt, oder? Ist der ganz abgerollt oder was? Hallo, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Au. Michael! Michael, where are you? Michi! He's already gone. Was soll man jetzt tun? Mike! Mike! Der hat unseren ganzen Schund dabei gehabt. Ja, der Mann mit dem Rucksack ist verloren. Ach. Oh no! Ja gut, da brauchen wir eigentlich gar nicht weitermachen ohne Rucksack. Ja, da nicht auf jeden Fall, weil da hätten wir jetzt den Hagel braucht. Ich bin auch weg! Ich bin doch noch nicht weg! Ich bin fast weg. Ich mein, was? Wieso bin ich jetzt gestorben? Ich war überhaupt nicht hin! Tja, das schaut mir an, als wär's erstens ein Dopf und zweitens. Wir kommen. Hallo! Ich geb mal auf E. Damit sie's hören. Ich bin der Geist. Ja! Du bist der Geist. Da können wir sofort nochmal von vorne anfangen. Ja, jetzt warte mal. Jetzt warte mal, gehen wir ohne Rucksack und bloß zu zweit. Das macht nicht so viel Sinn. Ja, da warten wir schon oben, ne? Wenn wir da raufkommen, dann, du hättest einen Hagel dabei, gell? Ja. Gib. Aber ohne einen Rucksack brauchen wir doch die zweite Etappe gar nicht anfangen. Warum? Wir kriegen doch einen neuen, oder? Ja, dann haben wir auch bloß einen. Der letzte Mal auch schon nicht, zwei haben nicht gelangt. Ja, mir ist ja wurscht. Schauen wir ein wenig zu, hab ich nichts zum tun. Bis dann. Ja, dann schauen wir jetzt mal. Schauen wir ein wenig zu. Kannst du mitziehen? Ah! Oben kannst alle wiederbeleben, ja, das weiß ich. Aber die sind von ganz oben noch so weit entfernt, dass man. Ja, das sag ich in meinem jugendlichen Leichtsinn. Bin ich hergegangen und hab gesagt. Wo ist er? Wo ist er? Okay, ja. Da mein ich, der, der, ja, der hat gar nichts im Kreuz. Möchtest du mal bloß wieder an Gackerl hingelangen, sagst du, es ist. Was zum Essen, ne? Häng ihm halt dann dei Liane ab, ja, wir wissen. Das ja, schnell gehen. Wieder oben. Nein, nein, warte, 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 warte. Oh, jetzt ist mein Beutel tatsächlich über der Stamina. Der scheiß Balken geht in die Höh, wenn ich so ein Bonusding krieg, ist ja voll behindert. Gut, dann schieb ich mich, warte. So, jetzt pass auf. So, sind wir jetzt zufrieden? Sind wir jetzt zufrieden? Ich tu mich einfach, warte, ich tu mich nur ein bisschen, da kriegt mein innerer Monk nämlich einen Schlaganfall. Blub. Blub. So, das muss genau da her, sonst zuckt der Monk. Ist ja nicht so, als wär unter der Leiste Platz, das ist richtig. Ich weiß nicht, ob's du normalerweise. Und tschüss. Nein, doch nicht. Ja, aber fast. Nimmi, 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 ah! Hallo, hallo, hallo. Noch zwei, noch zwei erst, gell? Überhaupt nichts, von fremde Leute erst recht nicht. Der hat mir auch schon Gurtel gegeben. Was stimmt mit dem nicht? Jetzt pass auf, jetzt kommt's. Ist er jetzt auch hier, oder was? Nein, ich häng noch Loch da unten. Wo ist er? Boah, aber fast. Komm, aber. Ah, der hat schon ein wenig zwirbelt. Jetzt kommst du auf alle Fälle ohne was zum Essen, kommst du da nicht mehr auf, mein ich. Oder du lässt immer so, aber das haben wir nicht mehr. Haben wir nicht. Der hat mich halt einfach auslassen, gell? So ist er, der Flasch. Tut er bei mir öfter. Er lässt mich mehr aus. Er krabbelt einfach weiter, er lässt dich eiskalt zurück. Und nein, da nicht. Da. So, jetzt auch. Hä? Nächstes. Ich spring jetzt da runter. Aber wieso? Wieso zur verfickten Hölle hast du das jetzt überlebt? Ah, nein, du jetzt bist verhungert. Ja, das war's. Das war's. Du musst der Flasch jetzt allein carryen. Oh, das wird nix. Na, das seh ich bis daher, dass es nix wird. Ich seh's bis daher. Jetzt, der Mann, ich darf zu springen anfangen, sonst hat's nicht. Ach du, den Hagel hat er auch noch. Hui! Jetzt mal den Lutscher eingefressen. Bis du das machst. Absolutes Makro. Makro Professional Gameplay kommt jetzt. Ey, jetzt wird aufgegraben. Los, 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 los. Oh, es lasst noch. Jetzt bist du dann saumid. E Dreiviertelstunde lang. Kannst dich hinstellen und kannst vom Berg schauen. Ja, wobei, die nächste schaffst noch. Herr Onkel Flick. Immer Stress mit der Alten zu Hause, einen gesoffen im Puff, alle Nationalitäten gedrückt, mehr geht nicht. Ahoi. Was? Sehe ich ähnlich. Absolut recht, der Mann. Ganz normaler Montag. Montag, 20 Uhr, was sonst? Wann ist Montag? Was ist? Was ist das, Montag? Schau, dass jetzt die scheiß Berg aufgegraben ist. Easy. Holträger ist noch angerissen. Easy. Ja, hast schon ein wenig, aber du hast gut Meter gemacht. Das geht ja noch weiter. Ja, aber was du nicht sagst! Wie machen wir jetzt das da? Da ist so ein Stacheligel. Stacheligel. Hier so links. Da ein Schwammerl dran, schau hin, die kannst fressen, hast keinen Hunger mehr. Oh, der Koffer liegt dir auch zu Füßen. Was ist da drin? Oh. Ah, genau den Scheißdreck, was ich brauch. Nur einen Hagel kannst du mir noch mal brauchen. Da kommst du leicht auf, was du dir da vorstellst. Wie fühlt man sich so, wenn man von drei Wichsbreckerl verfolgt wird, die schmatzen auch noch können? Schleimig. Schleimig. So. Das geht. Das geht. Das geht. Oh, da ist eine verbogene Palme, siehst du das? Die könntest du benutzen. Ah, die benutzt er. Los, benutz die Palme! Ja, Flash, all eyes on you. Gebogene. Jetzt, mein ich, bist du aber wirklich gleich um. Also, so unfassbar weit ist es nicht mehr. Ja, das schaffst du leicht. Erwartet, oder was? Ich hab einen großen Rucksack dabei. Das schaffst leicht. Ah, da geh ich ja so. Okay. Da geh ich so. Kenn ich nix. Der Werner schreibt, er hört den Nebel. Ich bin der Nebel. Der ist da schneller um. Das schaut schon sehr souverän aus da. Sechstes. Was hätt ich geübt? Hast du geübt? Was ich nicht getan habe. Du zeigst mir nachher dein Playtime im Screenshot. Ja, ja. Da hinten ist der Rauch. Da ist die Steidüre. Ja, ich muss dann Zipfel einklauen und dann haben wir wieder da. Ja, easy. Ich hätt sogar noch extra Stamina. Ja, bist der Bodo! Merci dir, Suicide Squad oder wie oder was? Ja, wir haben alle einfach mehr oder weniger. Der Mike ist unabsichtlich selber gestorben, ich zu 50 Prozent. Und der Iron fell aus. Aus, leck mich doch am Arsch mit dem Scheiß. Genau. Ja! F für den Flash. Schau ja mal. Schau ja mal. Geben Sie dem Flash ein F, das hat er sich wirklich verdient. So. Nein. Nimmt ihm die Schriftrollen ab. Da liegt Gepäck. Steht da Kriegt er einen Vollgas-Salut kriegt er von mir. Salut. Leider Gottes sehe ich meine eigenen Emojis nicht. Vorsicht mit Pilzen. Das glaub ich ihm nicht. Vorsicht mit Pilzen. Kann man da was lernen? Warte, ich schau hinten. Vorsicht mit Pilzen. Pilze können nicht. Was? Das kann man so auch lesen. Egal! Ich friss keine Schwammerl. Coconut? Haben wir da irgendwo Coconut am Baum? Haben wir auch nicht wirklich, gell? Bei mir. Da bei mir. Ich hab schon drei runtergeschmissen. Also drei schon? Ja, ja. Dann nimm ich da einmal ein Stück oder zwei mit. Mike ist da wieder der neue. Ist der Mike ist ein Rucksack. Alle, steckt's mir alles hinten rein. Alles. Ich vertrag's. Lube that shit up. Ist das jetzt gebraten oder nicht? Weiß ich nicht. Ich ess das mal. So, easy. Ach, das soll man braten auch noch. Ich hab mir grad so einen reingeschoben. So. Ich hab gehört, das ist nicht so gut. Wenn's bratst, bleibt er vielleicht hängen. Nein, jetzt, wir müssen Meter machen. Freunde der Sonne, letztes Mal haben wir kläglich daran gescheitert, dass wir, ist uns die Zeit davon gelaufen. Ich glaub, dass das da ganz gut ausschaut da. Das ist so weit weg, dass ich Zeig ja net gscheit, sieh. Alter, wie bist du da uffgekommen? Das sind lauter kleine Gaps da unten. Das ist super einfach. Bis daher, dann da die Schnur auf. Super einfach. Was? Super einfach. Ab mit der halben Nuss. Na, mei Nuss! Na, mei Nussel! Ah, mit der halben Nuss kann man net runnerkicken, du Huren. Verloren. Ja, weiß ich, mir können auch noch eine Runde da stehen bleiben und schauen, wie spät das ist. Gut. Obi, obi, obi. Regnet jetzt auch noch, das ist nix. Was hat's da geheißen? Hoppidi. Da ist mein Nussel! Ich hab mein Nussel wieder gefunden! Geben Sie mir mein Nussel! Ja, der. Ei, ei, ei. Wie viel Stamina hast du? 3 Millimeter? So. Ausschwärmen, Köfferchen. Köfferchen einsammeln. Oh, ich hab kein Stamina mehr. Gott sei Dank zieht's die Bonus-Stamina net ab, wenn ich das Sprinten anfang. Ah, natürlich nix. Was haben wir da? Eine Laterne. Die kannst du in den Arsch einschieben. Ich hab rote Knusperbeere, die werd ich jetzt essen. Bin jetzt knusprig, ich versteh's net. Oh, da sieht der Knabustermann. Da ist ein Gegengift. Da pack ich gleich mal der Mike ein. Können wir brauchen, hab ich gehört. Was war jetzt mit der Laterne eigentlich gleich wieder? Was war denn das? Nix. Die weiße Laterne, die heilt uns alle. Wart, Mike. Brauch ich Rucksack, rein damit, jawohl. So. Da ist nur ein Kofferle hinten. Alle Köfferchen, wir brauchen alle. Und oben ist auch noch einer, ja, genau. Und so rote, die roten Früchte, die hab ich grad gegessen, das war Knusper irgendwas, die sind gut. Die sind gut. Was haben wir da? Scheiß Leuchtfackel. Kann das jetzt schon was mittlerweile, das Scheißding? Ich glaub, wir haben einen verloren, ne? Haben wir einen verloren? Nein, er ist noch herin. Aber ich weiß nicht, wo er hin ist. Auf alle Fälle. Ja, da ist ein paar mehr Geister. Ja, die Zeit hat nicht gelangt zum Heilen. Ja, wer jetzt? Wie? Ja, ich war mitten unterm Heilen, dann bin ich gestorben. Liegt das Medipack noch oben? Selbstverständlich. Ja, geil! Ja, dann hilft's auch nicht, was sollen wir jetzt machen? Wir müssen weiter, Kinder. Wir müssen weiter, Kinder. Was sollen wir machen? Ja, ja, weitermachen. Ich tät da rechts aufigehen, das sind lauter so kleine Gaps, das kann funktionieren. Der Timbo schreibt, Laterne ist gegen Frost, genauso wie die Leuchtfackel. Haben wir noch Platz? Dann nehmen wir die scheiß Laterne natürlich mit. Oder dabei. Leuchtfackel? Ja gut, Leuchtfackel. Das hat letztes Mal noch irgendjemand gesagt, da droppt irgendwas. Ich glaub, das war einfach eine pure Erfindung. Eine Mutmaßung. Oh. Ranken. Ganze Ranken. Ja, ganze Ranken, da wird jetzt häufig kein Bausch dabei halt. Na, kann ich da stehen? Ja. Easy. Easy Step one. Easy. Ja, jetzt muss natürlich pissen, ist eh klar. Gehen wir da rauf. Ist natürlich jetzt ein wenig verzwickt mit dem Regen, aber das geht leicht. Auch verzwickt. Ich sag du, du hast ja keinen Rucksack dabei. Ja, wie viel Stamina hast denn du? Ich hab die Hälfte. Nur durch den Rucksack? Was, Hälfte? Ja, und, weiß ich nicht, der Magen. Ja, da musst du was essen. Ja, dann friss halt etwas. Das ist praktisch, da wird der Rucksack leichter. Du musst da was essen, guter Mann. Ja, ich komm aber nicht an meinen eigenen Rucksack, das wisst ihr schon, ne? Den kannst du ablegen mit dem Vierer, dann hast du ihn in der Hand. Am besten, aber nicht da. Wenn du dich ganz da hinstellst, ja, ganz vorn, dann. Da, ja, ja, da ist auch gut. Da ist auch gut. Ah! Ja, ich pass jetzt auf, falls er da rauskommt. Ja, ja. Ja, ja. Sehen schon Kugeln. Ja! Tut mal was essen. Ja, ja. Und wieder auf mit dem Bums. Ist er schon wieder oben? Hallo, nimmer. Jetzt machen wir mal Folgendes Verrücktes. Leck! Ich hab da. Kann ich da auch aufspringen? Weiß nicht, weiß nicht, weiß nicht. Weiß nicht, Digi, weiß nicht. Wart, ich versuch die zum Grabben. Haben wir die schon? Haben wir die schon? Schau hin. Da müssen wir auf. Da. Auf. Schaffen wir leicht. Schaffen wir leicht. Der scheiß Nebel, ja, wir müssen mal Meter nach oben machen, der scheiß Nebel kommt nämlich und pudert uns ins Popoloch. In das Popoloch. Oh, es ist so feucht. Andi schon? Michaelis, ja. Michaelis, nein! Net mit dem Rucksack widder! Ich bin schon da, ich bin schon da. Gib mir dei Patscherl! Oh, Soal hammer kans, gell? Yes, beware. Oh, jetzt hat's Regnen aufgehört, jetzt müsst's einfacher gehn. Wenn's regnet, brauchst doppelt so viel Stamina. Das gibt's ja net. Ich komm noch net. Ich komm net auf, also. Ich komm net weiter oben zum Hingangen. Ja, ja, wart, wart, wart. Jetzt. Na. Dann. Kommst du da ein wenig weiter? Oh, nein, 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 nein. Oh! Okay, ich bin da, ich bin da, ich bin da, alles gut. Ich hab da. Nein! Oh Gott. Ja, aber this is the way. Do you know the way? Ja, gleich. Oh, jetzt war ich auch fast unten gewesen. Ah, geh, das gibt's ja net. Dass du mit Shift nochmal nachspringen kannst, das weißt, oder? Ja, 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 ja. Ja, super. Legt gleich alle zwei ab jetzt. Gut. Ja, stimmt aber eigentlich, gell? Ich kann noch eine Kokosnuss fressen. Friss noch eine Coconut. Nein. Jason, das wär alles net passiert, wenn du net so fett wärst. Jetzt zeig einmal um jetzt da! Oh, nein, wir haben kein Seil, gell? Weißt du was? Die Flasch zieht dich schon. Wenn er net schlaft. Jetzt gib dir halt ein bissel Mühe! Ich mach zu! Da, wo hat er noch sie? Wo geht, wo? Michael, Michael, bist du? Jetzt, also, jetzt komm ich gar nicht mehr auf. Hä? Bist du irgendwie an einer anderen Stelle? Ja. Hui. Dass du net herlangst, gell? Ja, wo ist das Stamina for days? Stamina! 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 Duscht schon wieder. Aber 1 Meter vor uns, da ist nicht so schlimm. Was der denn jetzt mit dem da unten? Gib mir, weißt du was, gib mir mal den. Ja, jetzt. Weißt du was, ich geh jetzt da oben, nimm den Rucksack und grab ihn auf und du grabst ohne Rucksack. Ja, ist links. Scheißegal. Tu mir den Rucksack runter. Ich schau, ob ich raufkomm. Der Nebel zieht auf. Wieso kann ich den nicht nehmen? Ich kann da bloß öffnen. Ah, so. Du bist lang, glaub ich, oder? Alter, der scheiß Rucksack kostet überhaupt kein Stamina. Nein, ja schon. Na, null! Wenn was drin ist. Es ist was drin. Mike! Irgendwas ist da kaputt, Alter. Ich kann da nicht mehr hingreifen. Probier mal die Wand auf der rechten Seite. Jetzt! Zeigen wir den alten, gewamperten Herrn. Ja, ist ja Wahnsinn. Wie viele Happy Meals waren da wieder im Spiel? Das geht mich gar nichts an. Ich sag's jetzt schon. Was? Oh, da haben die komischen Puzzeln, da darf man nicht reingehen. Ach so. So, die Frage ist, wie wir da jetzt nicht weiterkommen, das ist ein bisschen ein Problem. Das hab ich nicht bedacht, dass diese Ranken da scheiß Stacheln haben. Schauen wir, ob wir rechts rum weiterkommen oder links rum. Ah, leck. Ah, puh. Ich probier's. Kann man da auf die Dinger rauf? Ja, schon wahrscheinlich, ja, aber von da weg wird's halt wahrscheinlich happig. Da über die Ranken? Ja, die hat Stacheln. Nein, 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 die Ranken da und dann kannst da um rauf. Oder? Ich glaub, da geht uns Stamina aus bis da um. Wir können's probieren, ich probier's. Ich probier's. Aber ich hangel mich halt genau in die Ranken da rein. Oh, das, wenn's kein Bonusding nicht hast, wird's happig. Ha, ich hab eins. Ich nicht. Und das war's mit mir. Ah, ich kann mich vielleicht noch irgendwie aufglitschen. Ja, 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 ja! Nein, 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 nein! Und spring. Ja! Boah, ey. Aufgeklungen! Aber ein bisschen Schaden hab ich gekriegt an dem Ding vorn dran. Jetzt bin ich ein bisschen vergiftet, aber das ist nicht so schlimm. Da iss ich mal die Coconut und geht nämlich ein Gewicht und der Hunger weg und dann passt schon wieder. Schau, hey! Tut mir leid, wenn das kein absolutes Pro-Gaming war, dann weiß ich es auch nicht. Ja, Mike is dot. Ich sag's, so es is, der is hin. Du musst an der Ranken dann auf Springen, ja. Der muss überhaupt nix mehr. Hast du noch irgendwas zum Essen? Ich kann dir en Müsliriegel hobbiwerfen. Nein, nix, den hebst du, ich brauch den. Was, den brauchst du? Ja? Was, dass du mich kannst? Da hast dein Müsliriegel. Wie, den brauchst du? Ah! Lass mich einfach fast. Lass mich einfach fast. Das hat mir der Ring abgeschwart. Dafür hab ich en Schwammerl, ihr Knopfpilz. Was passiert, wenn man den frisst? Weiß nicht. So, wie kann ich jetzt, pass auf, ich tu mich fallen lassen, öffnen. Nein, wir haben kein Seil im Rucksack. Das is weg. Super war's. Was? Bist du aa hin? Muss ich wieder alles allein machen, oder was? Na, der Mike is da? Ja, aber weiter komm ich nicht. Is der Flash hin? Ich kann ja zumindest nimmer umeinander pulvern. Ihr habt's mich umgebracht. Was? Ich hab überhaupt nix da. Mike, ich weiß nicht, wie wir da jetzt verfahren sollen. Ich aa nicht. Ich komm da aber aa nimmer weg. Das is jetzt mein Problem. Dann Ich hab zu wenig Ausdauer für irgendwas. Dann muss ich versuchen, Meter zu machen. Es hilft nicht. Mike, ich geb alles. Ich hol euch wieder. Ich komme wieder. Das glaub ich nicht. Ich glaub aa nicht, aber das kriegen wir schon. So. Mike, ich muss dich zurücklassen, das hilft nicht. Scheiße, jetzt kann ich den Müsliriegel doch wieder brauchen. Oh shit, jetzt hab ich mich da wieder. Ja, du hast ein Schwammerl, friss halt die. Ich weiß nicht, was die deren. So, jetzt gehen wir erst mal da rauf. Das schaut ganz vernünftig aus, jawohl. Ja, ob ich das allein. Ah, das kann man eher schaffen, warte mal. Nein, nicht ringen. Nicht ringen, nicht ringen, nicht ringen, nicht ringen, nicht ringen. Ja. Wow! So. Naja, is ja fast kein Stückel mehr. So, ich friss jetzt einmal so en Schwammerl, damit ich seh, was passiert. Das war anscheinend gar nicht so schlecht. So, was haben wir da? Bündelpilz. Nehm ich mit. Was tät ich denn sonst damit? So, wie bring ich jetzt, wie soll ich denn das allein machen? Sag, das is allein völlig chancenlos. Ja, natürlich vergifte ich mich noch schnell. Kruzifix. Ja, aber das passt schon. So, jetzt gehen wir da rauf. Ich glaub, das is der Schwammerl, der dich vergiftet. Ich bin in das Ding eingelaufen. Wart. Wie kann ich das Gegengift nehmen? Jetzt tun wir wieder eine, den nehmen wir wieder. So. Dann zwicken wir uns da her. So. Dann is der einzige Weg, den ich da seh, da. Oder der Baum. Wieso? Alter, das schaut grundlegend beschissen aus. Das schaut grundlegend beschissen aus. Weil soll man auch das machen? Das is generell richtig. Da werden wir beim nächsten Try, werden wir links rundum gehen müssen. Warte mal, jetzt gehen wir mal da um. Ich weiß aa nicht, da muss ich halt einfach beten, dass es irgendwie weitergeht, aber da. Irgendjemand speibt grad. So, machen wir so. Ja, ja, ja. Ja, der Schwammerl hat mich vergift. Hast du wahrscheinlich schon recht. Aber da komm ich nimmer runter. Doch, komm ich schon. Über die Kuppe drüber, also eigentlich in die andere Richtung, ne? Weil da geht's ja immer weiter runter. Bin mir grad nicht sicher, was da das Gescheiter is. Schauen wir mal. Und da bin ich gekommen, oder? Weil da kannst quasi unter Berg durch. So, jetzt da rechts oder links? Ich weiß es nicht. Rechts is nix, glaub ich. Ich möcht halt da zu dem Baum auf irgendwie. Einmal. Da geht's jetzt nochmal runter. Hilft nicht. Oh, da is aa eine lange Ranken. Da is eine lange Ranken. Die schaut vielversprechend aus, Kinder, die schaut vielversprechend aus. Ich geb mir Mühe. Vorher muss ich aber noch mit dem Giftscheiß da. Krieg ich schon, krieg ich schon. Der wird auch noch gehen. So, da wusselt's mich da im Wasser. Wollt's grad sagen, tu dich mal ein bissel baden. Ich mag's probieren. Ja, fehlt nix. So, jetzt pass auf, brauchen mer des. Nochmal Anti-Gegengift. Anti-Gegengift, das ist jetzt wieder sehr schlau gewesen, aber egal. Jetzt bin ich wieder vergift. Kruzifix. Na gut. Aber machen mer's so. Ich versuch alles zu geben. Alles geben. Ja, ich glaub, ohne Hagel wird's nix. Sicherer Tod, sicherer Tod, sicherer Tod. Sicherer Tod. Hey! Ah, ich wollt mir an de Ranken festhalten, aber ich bin abgerutscht. Hey, jetzt bin ich gefickt. Jetzt kann ich aa alle Schwammerl fressen, die da sind. So, na, den net. Und den schmeißen mer weg, der vergift mich bloß. So, jetzt haben mer aber ein Problem, weil ich net weiß, wie und wo. Aber eventuell da hinten. Ich probier mein Bestes. Das war net mein Bestes. Das wird's gewesen sein mit mir. Ah, doch net. Dann die aa vergift, ja. Ja, jetzt hab ich halt verkackt. Versuch da irgendwie aufzukommen. Mit 5 Zentimeter Ausdauer. Scheiß drauf, scheiß drauf, scheiß drauf. Scheiß Giftpflanzen. Ach, ich brauch halt ein Medipack. Medipack dät jetzt die Scheiße ausreißen. Okay. Alter, da gibt's überhaupt nix mehr. Nein, ich hab nur 2 Zentimeter Stamina oder so. Ich glaub, dass das ein Krampf ist. Jetzt, wenn ich net da irgendwo einen Koffer find oder sonst irgendwas, dann hat sie sich wahrscheinlich erledigt. Ja. Hast du noch Gegengift? Gegengift hab ich noch, ja, das ist noch eine gute Idee. Warte. Warum kommt denn das eigentlich immer wieder? Weil mir der Schwammerl, glaub ich, dauerhaft. Ach so. Echt? Aber da kann ich schon ran. Ja, ich glaub schon. Ja, ist ja wurscht. Ein paar Meter hab ich noch gemacht. Jetzt wenn mer noch einen glücklichen Koffer da irgendwo. Oh, da. Da. Ah, ja, das bringt auch. Ich bin jetzt nirgendwo eingelaufen, jetzt krieg ich den Scheiß wieder. Nein, jetzt nicht, ja. Sonst Schwammerl. Du hast einen Zecker am Fuß. Ja, genau. Ja, das war's dann komplett. Das war's jetzt, ja. Hat net gelangt ums Anschlecken, dass ich mich da festhalten kann. Ja, gut. Den Baum kannst net aufekraxeln. Jetzt bin ich wieder vergiftet und bin gleich tot. Ich komm, Alter, was passiert denn? Ja. Ah, was passiert denn? Nein, werf dem Geld hin. Die dünne Scheiße da. Was? Ich hab halt einfach wirklich einen Zecken am Hax. Wieso? What the fuck? Wieso hab ich einen Zecken am Hax? Ja, pfui Teufel, das erklärt ja einiges. Hoffentlich bist du gut. Ah, Geronimo! Klonk. Scheiße. Ah, du, das ekelhafte Mistviech weg. Oh, pfui Teufel, was ist, was? Warum denn? Schlaffi machen. Ja, bringen wir uns um, müssen wir nochmal von vorne anfangen. Das hilft uns alles nix. Das hilft uns jetzt alles nix. Aber wir waren schon ziemlich weit. Bei so einem riesen Zecken tät ich auch vom Gipfel springen. Ja, das weiß ich nicht, stirb ich lieber. Zecken, ne! Brother. Brother. Ja, gut, war ein netter erster Versuch. War ein netter erster Versuch, jetzt nochmal mit Sinn. Wo hab ich denn den Zecken her? Ich hab gar nicht gewusst, dass es überhaupt Zecken gibt. Das hab ich auch noch nicht gesehen. Mit Sinn, aber ohne Verstand, oder wie? Das müssen wir jetzt einfach. Machen wir die Hurtigruten. Topf sofort aus, siehst du, hast du recht, Herr Schacki Boom, da hast du absolut recht. Wenn das keinen Topf nicht ergibt, dann weiß ich auch nicht, was dann. Da, hier starten wir gleich umeinander. Zeig euch sammit, Coconut. She put the lime in the coconut, the lime, the coconut. Das ist der Reservoir Dogs Soundtrack übrigens. Wer das nicht weiß, ist ahnungslos. Ja, warum ist jetzt da drei Fragezeichen und nicht fertig geladen, versteh ich nicht. Da. Weil wir die drei Fragezeichen sind. Tja, weil wir die drei Fragezeichen sind, wir sind jetzt zu viert. Tick, Trick und Track. Was haben wir da? Ratgeber. Oh, wenn die Tröte da ist, ist alles cool. So, ich hab ein Müsliriegel und ein Wasser. Ein Slot lass ich frei. Ja. Laterne und Fackel mitnehmen. Oh, der Kompass braucht kein Mensch. Ja, ich mag spielen. Ja, dann. Ah, ja. Hoppala. Warte mal, tu mir den. Ja, war ein wenig kurz. Ja, du kannst da nix fangen. Was ist denn mit dir? Michael, ich hab einen Vorschlag, der ist, Hab ich von dir gelernt. Den nennen wir nie wieder Michael. Alter. Nie wieder. Sag her. Uff. Michael, so nicht, gell? Aber ich darf jetzt was, der macht mich antatschen und stöhnt dabei. Was ist denn heut los? Manche Leut wollen mir Gurtel geben. Wart, ich tu das in den Rucksack, aber vielleicht sollt ma den Rucksack irgendjemandem geben, der schon mehr wie 7 Minuten Playtime hat. Tu den Rucksack her. Meinst? Ja, toll. Ja, Hochmanik. Yeet. Comedy, merci, freut mich. Merci für den Resub, Alter. Wir haben doch keine Zeit. Ja, haben wir auch nicht. Hat jemand Kokosnuss aber geklaut. Ja. Mikro, danke. Ihr Mister Felix, hast du absolut recht. Dankeschön. Wenigstens einer passt auf. Da am Berg ist der Koffersepp wieder, den holen wir uns auch. Ah, der Iron Sky hat schon mitdenkt. Denk schon, das ist absolutes Pro-Gaming. Wird schon. Ja, das nehm ich natürlich, das Ding da. Ja, ja. Wo sucht denn die rote Knusperbeere? Das ist einfach nur Essen, glaub ich. Also dort so gesehen nichts Besonderes. Außer Essen. Ja, und gibt da halt Hunger. Also, entfernt Hunger. Ja, ja, ja. Anti-Hunger-Essen. Hey, gibst du so schnell Lachen? Oh. Danke. Herr Mike Riese, wenigstens einer im Chat, der es versteht. Steckt mir mal irgendjemand die Lampen in, weiß ich eh wo hin. Drin. Jawohl, Chef. Nice. Lutscher aufheben für brenzlige Situationen. Ich sag, die mächtigste Combo in dem Spiel ist ein Lutscher plus Seil. So sieht's aus. Na, Haken. Ja, und ein Haken. Lutscher, Seil und Haken, ja, genau. So, da vorne nochmal drei Koffer überall verstreut, die holen wir uns jetzt auch noch. Dann gehen wir eigentlich den gleichen Weg, den wir vorher gegangen sind. Nein, da fahr ich wieder runter. Ah, nix. Anti-Hunger ist gleich Sättigung. Herr Ivo, Klugscheißer haben hier nichts verloren. Und dann auch noch mit Hunger? Hunger? So ein Humbug! Und Tee. Anti-Hunger, Fragezeichen, Sättigung. Anti-Hunger. Außerdem hab ich einen Wurstblinker, ja. So ein Humbug. Nie wieder hungrig. Humbug! Ja, hier, aber Tröte, hier. Labskaus. Oder Rudi Beete. Rudi Beete mit Sellerie. Rudi Beete. Ja, was war's? Nee, scheiße. Babyboy! Oh ja, steck in die Laterne hinten rein, ja? Grad bei dir keiner Laterne hineinsteckt. Du bist bloß neidisch. Wo hat's denn ihr überhaupt schon wieder, ihr Pimmelberger? Links rum. Ja, mal. Da han drei Koffer, ihr Pimmels! Seppen, habt schon wieder vergessen, ist ja auch schon wieder eine Viertelstunde her. Ich bin schon vollgerannt bis oben hin. Was? Ich nehm jetzt das. Ja, aber mein Rucksack noch nicht! Leicht euch! Meine Koffern! Ich komm! Da haben wir Verbände! Bitte einmal einführen! Ja! Ja, ist schon drin. Ist schon drin. Ist schon drin. Haben wir noch was? Einen Slot hätte ich noch frei. Da haben noch so Scout-Bärle drin, die. Ja, die nehm ich, die nehm ich. Und ich hab auch noch einen Slot, wenn's ist, weil die scheiß Trompetten. Ist zwar super, aber sie behindert uns in unserem Plan. Dann noch zwei Koffern. Noch zwei Koffern. Trompete über alles. Hallo? Trompete, beste Leben. Wo haben wir denn mir? Da ist noch Energy Drink, da, dann nimmst du die Trompete, ich nehm einen Energy. Dann haben wir da noch ein Ding. Wo ist denn die Flasch? Wo ist, wo? Flasch wo? Ja. Ich hör ihn von unten irgendwo aufpulvern. Er hat seinen Kopf in sich. Uh, ein Haken. Haken, die Scout-Dinger, die da die gleich fressen. Das heißt Studentenfutter. Die da die gleich fressen, gibt einen kleinen Bonus und den Haken brauchen wir unbedingt. Was der mir dafür Ja, dann gib mir. Ich hab noch einen Platz frei für den Haken. So, ja, dann, freilich, dann einbaggeln. Das ist eh klar. Einfach irgendjemand einbaggeln. Jetzt hab ich die Tröte weggeworfen. Ja, egal. Ja, ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Der andere. Michael! Der YBO schreibt übrigens Michael. Michael! Der ist links. Der ist links um, oder? YBO, du vergisst, dass du nicht so weit weg bist von mir, oder? Kann das sein? Jesus. Wo ist der Flasch jetzt hin? Au. Ja, genau! Ich hab deine Füße hab ich gesehen da hinten. Hilfe! Ja. Genau in die Richtung, wo du jetzt schaust, da haben wir mir. Hallo! Safe da drüben? Weiß ich net, dann kemmer zu dir, Omi. Geht's da? Ja, freilich. Das ist eine scheiß Arschlochfalle, das ist das Problem. Eine Arschlochfalle. Qualle. Arschlochqualle. Ui, wir kemmen da jetzt, Omi? Da über den Stor. Glaubst, dass mer da omi kemmen? Wart. So rumspringen? Ja, das Problem ist, genau da ist die Qualle da herum, ne? Na, das Problem bist du. Michael? Michael, so nicht. Ich komm jetzt. Oder eventuell net. Ja, mir ziehen! Oh. Rein in die Qualle. Rein in die Quallen, Quallenmann. Jetzt ist halt nur die Frage, ich mein, ich hätt en Hagel dabei. Brauchen wir net. Doch, eben schon, da kommst du net. Tu mal vorbeigehen an mir, weil der andere auch noch laufen muss. Haben wir schon, haben wir schon, so. Oh. Wir haben am meisten Stamina, probier's einmal. Nein, ich hab's ja schon mit Full Stamina probiert, kommst net rauf. Ja, fehlt um en Meter. Gut, dass ich mir kann. Ja, oder mir fressen mal en Müsli-Riegel. Nein, ja, du hast so en Hagel, oder? Muss ich Pause da. Ja, dann der mal en Hagel auf halber Strecke en Hagel rein, weil sonst wird's nix. Ach so. Ach so, ja, hat auch einen, Entschuldigung. Ja, hat auch einen. Ja, ja, deswegen sag ich, der Iron Sky hat auch einen. Passt. Wer geht als nächstes? Lass mal was. Ah, wobei, der ist frisch. Am Hagel, wenn man sich einhält, kriegt man Stamina wieder, gell, Mike? Michael, Michael, ja. Entschuldigung, Michael. Michi, Michi. Da hast du jetzt da selber. Danke, Birkbert. Ja, ich weiß schon, das hab ich mir jetzt selber Das hast du dir selbst Das hab ich, ja, ja. Ja, ja. Und er resigniert auch sofort. Sofort, sofort. Es ist, ja. Einfach nimmer weiter drauf eingehen. Schadensbegrenzung. Wie hält man sich am Hagel überhaupt ein? Auf E? Ja. Alter, der geht ja schon, der geht ja meilenweit. Wie schaut's denn da rüber aus? Oh, weiß ich gar nichts schon. I. I. Easy, wie das geht. Da ist ein weißer Kuchen, glaub ich, da oben, hä? Da oben? Ein weißer Kuchen? Ja. Ja. Hätt ich gesagt. Also, ja, da schaut's eigentlich ganz vernünftig aus. Ja, ja, stimme ich zu. Was soll die Musik? Ich weiß es nicht. Was passiert hier? Ach, der Nebel kommt. Oh, und ein Köfferchen haben wir auch noch gefunden. Ja, genau, das hätt ich gemeint. Michi! Michi, es ist nicht kaputt! Ich weiß nicht, was schlimmer ist, Michael oder Michi oder. Was ist da drin? Da war nix drin. Wodkaflasche war drin, ich hab's genau gesehen. Der Woger. Der Woger. Ja, da schaut's doch jetzt eigentlich überall ganz stabil aus. Vor allem da so auf. Das sind lauter so kleine Dinger. Rechts, oder? Glaubt's ja wieder nicht. Ja. Ich hätt jetzt auch gesagt, rechts. Das sieht doch gut. Oh, da sind rote Früchte. Jeder einmal zur Staude greifen, bitte. Frauen und Rucksackträger zuerst. Sehr gut. Lass mich hin! Lass mich halt, lass mich halt. Die Stachelbeere. Oh, da ist aber finster da herin. Da war nur ein Koffer um. Koffer immer gut. Jetzt da oben, ohne dass ich mir die Haxen brich. Der Rest noch anwesend, ja. Ich bin da. Oh. Hey, ich hätt noch einen Hagel, gell? Einen Hagel hätt ich noch. Ah, das ist aber viel Hagel. Ich hätt eher zu dem Koffer da rauf. Sind lauter schöne kleine Etappen da. Die Frage ist jetzt bloß, wie wir da raufkommen. Kann man natürlich aber auch links gehen, ich weiß jetzt auch nicht. Alter, da gehen wir ja, aber da. Weit runter. Ja, uff. Aber da müssen wir rauf, gell? Ja, ja, da so rauf und dann da an die Kante noch. Ich probier's einfach mal, wie weit dass man kommt. Alter, niemals. Ja, ja, ist mir schon klar. Ich möcht wissen, ja, aber mit Haken? Ja, ja, mit Haken, wenn dann. Warte mal. Boah, das is aber, glaub ich, wird zah. Selbst das wird zah, gell. Ja, du müsstest fast. Ja, also ja. Und weiter komm ich nicht. Ja, aber du müsstest schon fast bis da herkommen. Müssen wir woanders laufen. Schauen wir mal, was der Iron Sky da vorhat. Ja. Gefällt mir schon besser, glaub ich, da. Da kann man sich ein wenig irgendwo auffilieren. Ah, macht. Ja, ja, da geht's, da haben immer so kleine Podeste. Podesterlchen sich gut an. Werden der Schwammerl da rein. Ich glaub, müssen wir rechts um weiter. Also da und da. Ja, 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 da kommen wir bis zur Brücke auf, glaub ich, relativ einfach. Das schaut doch vernünftig aus. Easy, schau hin. EZ. Ah, wie konzentriert das wir alle sind, keiner sagt was. Ja, weil keiner mehr sterben mag, so elendig wie grad vorher. Nicht zum Schnuppern. Es ist schon ein bisschen frustrierend, wenn man jetzt da. Ich geh da jetzt allein um, ja? Ja. Und erst wenn ich drüben bin. Warum? Ja, da bleib halt nicht stehen auf dem Ding! Schleich dich! Ja, easy, dann geh ich. Da braucht man übrigens nicht springen, man kann einfach runter gehen. Wo denn jetzt? Gibt's ja kein Sagel. Was für ein Sagel? Da gibt doch schon ein Sagel. Du hast lang gewinnt. Ja. Etwas am Mast sägen. Den Masten beglücken, da wird der Kokosnuss am Baum. Oh, leck, oh, leck, oh, leck. Uh, das wird nix, glaub ich. Ich fang die. Du reibst mit deiner Karre am Berg umeinander, ich weiß nicht, was du tust. Bussi ist auch gebrochen, ich hab's genau gesehen. Jetzt warte mal. Ich war vorher schon hin. Oh, das stinkt noch. Aber ich mag den Haken da jetzt nicht brauchen. Ich hätte auch noch einen. Geht's über Kokosnuss? Also über Palme hinauf und springen? Geht das? Das ist eine gute Frage, ob man da bis in die Krone raufkommt, aber probier's. Kannst du durchgraben? Nö, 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 nicht runterfallen. Anderen Weg. Oh ja, er hat was gefunden, glaub ich, da. Gut aus. Palme nutzen, Palme, ja, Idee war da gewesen, aber nicht ganz. Mike, nimm mich! Ja. Klang her! Klang her, geh, geh, klang her! Okay. Haben wir Mamms? Haben wir Mamms? Easy. Ich hab nur einen Müsli-Riegel, aber ich bin auch schon ein Fünftel. Ja, aber ich hab noch WW am Fuß. Fang, fang, drei, zwei, eins. Du siehst das. Ja, reingemampft. Absolutes Pro-Gaming. So, lass mich auf jetzt noch. So, ich trink jetzt auch mal schnell was. Nein, eigentlich nicht. Warum eigentlich nicht? Gut dabei. Haben wir noch ganz gut dabei. So. Geht's weiter? Ja, da. Also, ich weiß nicht, der andere Weg hat mich einfach angeschaut vorher. Aber irgendwie. Ja. Haben wir vorher da vor mir auch so schnell. Geht das da auf? Okay. Da kann man auch schon stehen bei mir da. Wieso kann ich? Jetzt halt. Dann. Leicht. Geht ihm leicht. Gut, dass wir sich nicht gegenseitig Grüß Gott beieinander. Ja, ich wollt's jetzt nicht sagen, aber ich wollt's jetzt nicht jinxen, ja? Also, ne? Gut, dass man sich gegenseitig nicht runterhaut, ja. Das bringt Entwickler ja auf keinen Scheiß. Hey, wenn die Meter, das sind übrigens keine Meter, die wir machen, sondern das sind Höhenmeter. Geh zu, mach Höhenmeter. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh, I made a mistake. Oh, Gott sei Dank. Ja. Müssen mer uff Bruck uff, wart. Als erstes. Ah, weiß nicht, weiß nicht. Weiß nicht, Digi, weiß nicht. Oh, der Mike is schon, mir gehn mer längs. Mike, du musst mitziehen. Ich hab en Kuffer. Ich bin hinter dir. Ach so. Oh, ich kipp, ich kipp. Ah, nein, nein, nein. Und du musst mit Leertaste und Shift umeinander hauen, dann geht's irgendwie. Ich weiß nicht, wie ich mich da jetzt durchgeklungen hab. Boah, da is e verschlossene Kiste, was kann die? Ich hab die aufgezogen, du Nasenbohrer. Ja, ja, auch, natürlich. Und da is e versperrte Kiste, was kann die? Community, was kann die versperrte Kiste? Hallo? Hallo, wir brauchen Hilfe. Ja, mach halt auf noch. Ja, bevor ich da jetzt umspring und direkt stirb. Die tut weh. Ich mag nicht runterfallen. Wie, die tut weh? Mag ich rausfinden, ob die weh tut. Ich werde es rausfinden. Lasch! Ja. Es gibt viele Kisten, aber das ist meine. Wo bist du? Ich seh dich nicht. Uraltes Gepäck. Ah, du bist schon oben? Ich hab e Antiseilrolle. Guck mal, du bist da unten. Ich hab en lustigen blauen Pipi. Ja, ja, ich bleib jetzt da, ihr kennt so nimmer gehen. Tschüss! Grün ist schlecht, oder? War das? Ich brauch was zum Essen. Grün ist schlecht, oder? Was mich jetzt interessieren tät, is, was ist denn ein Antiseil? Moment mal, das Seil geht einfach von selber nach oben! Das ist ja voll der OP-Shit! Lol. Das Seil schwebt einfach von selber. Aber ich hab dafür fast keine Stamina mehr. I need help. I need something to eat. Ich hab en blauen Ständer, ich hab en blauen Ständer. Oh, du brauchst Stamina. Essen im Rucksack? Nein, da ist kein Essen im Rucksack. Da sind Verbände, Fackel und zwei Laternen. Warum zieht mich keiner jetzt her? Ich bin der Rucksackmann, ich bin der Wichtigste von alle. Ich brauch was zum Essen. Moment. Moment. So weit komm ich nicht. So weit komm ich nicht. Moment. Warte mal, warte mal. Warte, ich muss trippeln. Wehe, du fallst jetzt runter. Ja, da kann ich hinkommen. Ich probier's mal, warte. Tun Sie's! Ja, ich hab's getan! Wir haben's getan! Zum allerersten Mal! Wie wird die Band geheißen? Ich weiß nicht mehr. Echt? Du hast extra Stamina. Ja. Scheiße, ich hab tatsächlich extra Stamina. Ich hätt jetzt fast 1001 Nacht dazu gesungen, aber das war nochmal was anderes, gell? 1001 Nacht. Ich hab's geschafft. Ja, schaff ich auch noch. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Mir kemmen auch noch. So sieht's aus, nämlich. Stamina fassen. Was kriegen wir denn eigentlich Tolles, wenn wir's alle vier geschafft haben und der Statue am Wippel? Die Laterne da, oder? Stimmt, da kriegen wir irgendein brutales Item. Ja, aber so eine Laterne haben wir ja schon. Ich muss jetzt dann übrigens einmal. Hat irgendjemand Schaden außer ich? Oh, ich hab die extra. Ich möcht der Laterne am Dödel klangen. Die Laterne hat keinen Dödel, ich hab einen Dödel da. Kann man die essen? Oh, ich hab einen Dödel. Hallo? Die Dinger kann man essen, die muss man zuerst braten. Oh, und das, glaub ich, startet das Trigger-Event. Oh, das macht den Hunger komplett weg. Rucksack eingebaggelt. Hat irgendjemand da den Zipfel schon angegriffen? Was haben wir da? Brotbüchse der Pandora. Nimm das mal, doch nicht. Kann das? Ich weiß nicht. Werfen, schau mal öffnen. Rein, vielleicht ist da Brot drin. Ah ja. Okay, ich hab Freeze, Hunger und ich bin vergift. Kann da auch was Gutes rauskommen, oder? Ja, die Büchse der Pandora war noch nie was Gutes, oder? Ja, ja, eigentlich hat er da recht, ja. Verdammt. Scheiße. Ja, gut. Versammeln. Versammeln und dann. Lauschiges Plätzchen. Wir haben einen Rucksack haben wir dabei und los geht's. Aber damit Koffer ausräumen und dann. Nicht bummeln. Dann geht die Bahn noch vorüber. Mein Weg war ja nix. Der war ja wieder nix. Der war ja wieder nicht gut genug. Das ist die Lootbox der Pandora. So wie ich das seh, ich möcht Aber nein, Idee für eh nix. Wo möchtest du hin? Direkt ins Licht rein quasi, weißt du? So, also, so, zack, zack. Ich seh halt einfach die Pings nicht, oder? Ja, die sind wirklich winzig. Ich seh's schon. Ja, also, ja, gehn mer halt einfach da. Also hinter dem Ding, weißt du, was? Da gehn mer halt. Ich glaub, das ist der Trick. Der Razy sagt aa links um. Links um gehn mer. Oh, wir rutschen noch net, dass mer uns die Haxen brechen, das war ganz toll. Die Vergifterei geht ja irgendwann wieder weg. Da sin ja überall rote Früchte, die kann mer alle. Ich muss jetzt mal essen, ich hab Hunger. Reinschnappen. Das ist unfair, das ist Pay to Lose. In dünner Scheißbaum kann mer net aufegraben. Will die lila Frucht haben. Banane. Oh, lila Früchte. Feuerbeere, ich weiß net. Ist das, ist das? Das ist ein Piratenkompass. Alter, Seilkanone. Seilkanone, sehr gut. Ich friss jetzt einmal den Müsliriegel da, weil ich sonst keinen Platz mehr hab. Mitnehmen schon. Wir haben jetzt zwei Rucksäck. Das müssen wir ausnutzen, Kinder. Was die Feuerschote kann, das weiß ich nicht. Feuerbeere macht Feuer. Die macht Feuer, ja, die verbrennt die. Ich hab grad noch net gefressen. Wer hat denn Schaden? Hat irgendjemand Schaden? Nein. Ja, aber der geht weg. Ja, passt. Dann gehn mer da straight durch die Mitte durch. Hey, das ist aber komisch. Da hängen noch so Beeren. Lila Königsbeere. Was macht denn die? Ich iss jetzt mal eine und schau, was passiert. Boah, leck, die gibt Vollgas extra Stamina. Okay. Ich weiß zwar net, ob da noch irgendein Nebeneffekt kommt, aber bis jetzt ist Vollgas. Die haben da letztes Mal noch net gehängt, das sag dir ich. Feuerbeere ist gleich Frost weg. Das tät Sinn machen, also tatsächlich sogar springen. Ja, gehn mer einmal da gradaus rein, ich weiß auch net. Ja, genau, einfach rein da. Was ist das da? Da ist doch so ein lustiger Schwammerl. Ja, mit Schwammerl war ich vorsichtig. Alter, da ist aber ein ordentliches Gestrüpp, ne? Puh, vor allem die scheiß Ranken mit die Stacheln han ein wenig ein Scheißdreck. Muss ich sagen. Ja, muss ich. Hm? Sagen Sie das. Wieso komm ich jetzt an dem Stecker da net vorbei? Was ist denn das wieder für eine Behinderung? Warte mal, ich schau mir grad die Ranke da an und frage mich. Na, aber dann sind wir ja wieder an so einem scheiß Arschlochstein, wo keine Sau net hin mag. Scheiß Arschlochsteine. Pass auf Zecken auf. Ja, also noch hab ich keinen in die Säcke drin. Ein Prallpilz. Ein Prallpilz. So, und jetzt pass auf. Wir müssen da quasi in den Kern hinein, weißt du, in den Kern. Han das da Bananen? Ja. Oh ja. Was machen die? Ich glaub, einmal essen wieder gut, dann hast du eine Bananenschale, die kannst du beim anderen aufwerfen und dann rutscht er aus. Ich hab eigentlich nur auf dreckiges Loch gehört und weiß und sonst nix. Ja, weiß nicht, weiß nicht. Ja, ich weiß auch nicht so recht. Wir müssen irgendwie diese Ranken da hernehmen, weil anders kommst du da nicht um. Wir geben da kein, da ist, schaut's mir auch noch ganz gut an. Wo seid's denn? Wo sind denn alle? Wo sind zwei? Wo ist der gelbe Aff? Ja, ja, rund. Was ist das denn da unten? Ich seh die nicht. Aufgegraben. Ich seh sie nicht. Ah, da ist er. Wenn wir da um, ich weiß auch nicht. Du, ich weiß nicht. Sag mal, schweben die Steine da, oder was? Nein. Wo meinen wir noch da hin? Da han lauter kleine Podesterl vor dir. Das müsste eigentlich ziemlich einfach sein, rauf zu kommen. Da siehst du vielleicht mehr, wenn du da oben bist. Oh, das wird halt jetzt risky. Wenn ich da umspring, da haben wir Geronimo! Ja, toll. Oh shit, oh shit, das wird nix. Das wird nix, das wird. Oh, ist doch was geworden. Ich weiß nicht, ob ich euch da. Du hast kein Damage gekriegt. Nein. Null. Easy. Hey. Geh lieber still weg, weil. Ja, aber das war nix. Wie im Arsch bist denn? Geht, geht, geht. Ah, easy. Toll, geht tatsächlich. Hast du einen Schaden gekriegt? Also nicht. Ich hab immer nur eine Seilkanone, gell? Haben wir nicht braucht. Wie weit das die geht. Haben wir, nein, haben wir. Aber für Für exquisite Passagen. Exquisite Passagen. Oh, das ist mir. Weiß eigentlich irgendeber, wo ma hin müssen? Nach oben. Einfach nur nach oben. Uffie. Ja, aber da gibt's ja jetzt mehrere Dinger. Mehrere Obens, ja. Oh, leck, das war halt da völlig narrisch, die Ranken, die da uffiegeht. An Hagel hat keiner, oder? Kann ma an Hagel da an die Ranken dran mache? Nein. Ja. Aber ich hätt auch noch das lustige Ich-fliege-nach-oben-Seil, so ist's net. Das hat 0,75 Meter, ich weiß nicht, was das sind. Nicht klettern, wenn's regnet. Ja, ja, das weiß ich schon, aber wir müssen Meter machen, weil sonst kommt der Nebel wieder und wir haben wieder gefickt. Ich weiß halt auch nicht, wie weit das meine Seilkanone geht, ne? Weil die Ranken, hey, Alter, die schauen schon. Die Banane hab ich geflogen. Ja, die Frage ist, Seil ausfahren? Da können wir aber auch nicht weit, wenn wir da drüben sind. Ich weiß nicht so genau, wie das funktioniert. Weil wir müssen ja da rauf, oder? Ja, deswegen hab ich ja jetzt grad gesagt, ob wir da rauf müssen oder. Ah! Bin runnergeschubst worden. Also theoretisch können wir auch da raufgehen, also an dem Stelle, weil da sind ja überall Ranken, die umgängen. Ja, und dann wieder zurück, also auf den Hauptberg da oben irgendwie hin und her. Weiß auch nicht, wie wir's anders machen sollen. Also das ist irgendein Scheißdreck. Mach die Büxen auf, vielleicht kriegst du jetzt was Gescheites. Soll ich die Büxen noch mal aufmachen? Ja, geh weg. Geh. Brauchst du nicht. Brauchst du nicht. Haha, ich hab Stamina gekriegt, Bitch. So, ist das random? Ja, das kann aber, das war ein totaler Krampf, wenn nur Scheiß rauskommt. Wo geht bei anderen noch und wie viel ist da her? Kann aber auch in die Hosen gehen, gell? Ich wollt grad sagen, bei mir geht's bestimmt in die Hosen. Ich tu jetzt das Ding da her, wir müssen mal weitergehen, weil der Nebel kommt. Meine Daten und Herren, der ist einmal in meinem Rucksack. Ich hab eh noch Platz. Probieren wir's da hinten, links oder rechts? Also ich hab folgende Idee. Ich probier jetzt die Seilkanone aus und schieß uns da um. Ja, mach das. Mach das. Ich schau zu. Warum nicht? Okay. Wie weit geht denn die? Kommst bis auf zum Baum oder so? Ah, okay, das seh ich im Crosshair. Ja. Also bis daher darf's gehen, das bringt uns einen Scheißdreck. Ja, auf der Seite zumindest, aber auf der anderen. Oh, da war cool. Nein, da kommt, langt nicht bis um. Langt nicht, scheiße. Was ist denn da, wenn wir da rechts umgängen? Da haben doch lauter so kleine Vorsprünge. Können wir da mit der Seil-Dings der Bumstel nicht um? Was ist denn rechts rum? Da. Ja, rechts da, da und da. Ich seh überhaupt nichts. Ich seh überhaupt nichts. Wenn wir jetzt noch lange umeinander stehen, dann kommt der Nebel und wir haben hin. Gehen wir da rum. Vielleicht kann uns dei Seilkanon zu der Ranken da umschießen. Ja, und dann? Und dann gehen wir die Ranken da um. Das sieht man das halt ganz toll. Tu ich da drüben? Ja, aber was tu ich da drüben? Ja, was tun wir denn da? Ja, wir müssen nach oben. Ja, das ist mir schon klar. Ja, aber da haben doch eh die, da hat der Birger schon recht, da drüben haben wir doch die kleinen Vorsprünge. Genau die meine ich. Also, ja, aber da halt weiter, da können wir ohne. Jetzt, wenn's mit der Kanon uns da aufbringst, dass wir da dann die Ranken runter können. Ja, die Ranken kann ich nicht. Genau. Und irgendjemand muss einen Haken da noch einer mit dazu machen, damit wir die Stamina wiederholen können, weil von da. Wir kriegen aber alle Damage von dem Scheißding. Ist doch scheißegal. Wir müssen Ja, gut, aber das ist so mickrig. Dann hol ich die Laterne raus und. Alter, warte mal, wir gehen mal da hin. Da, wo der Kufen ist, da geht der Ranken direkt nach oben. Ja, aber das schafft man doch nicht bis ganz auf. Du musst dann nochmal kraxeln, das schaffst du mit der voller Stamina-Leisten nicht. Was tut denn jetzt? Schieber, was tut denn jetzt? Wir haben doch keine Zeit! Was tut denn jetzt? Da war noch ein Rucksack unten. Ja, das war das Einzige, was mich noch stickert hat da. Kommst du niemals auf, weil du oben an der Ranken schon kein Stamina mehr hast. Das ist ja gleich hin. Aber er hat einen Haken. Aber er hat einen Haken. Ja gut, dann noch hin. Wie viel Zeit haben wir? Oh, leck. Viel Zeit haben wir nicht, Kinders. So. Geh weiter um, weiter um, weiter um, weiter um. Ja. Aber bist Oh, leck, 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 oh, leck. Boah. Oh, leck. Wo ist der Haken? Wo ist der Haken? Da unten. Da is er. Gute Idee. Da. Da, den Haken muss ma iizahlen. Kimm i da jemals, da kimm i widder nimmer auff da. Ja, doch, doch. Jo, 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 da kimmst schon auff, oder? Kannst du mein Leichnam looten? Da is die Seilkanone drin. Da geh i net nochmal runner, das kannst du vergessen. Das is a Flaschler schon widder. So, i geh jetzt da auff. Hat da jeder irgendwie en Energy drin oder irgendwas? Ja, i hab. Nehmts so viel, alles, was ihr jetzt nemmen kennt, nehmts. Anders kemmen ma da wahrscheinlich net auff. So. Haken. So, Ausdauerabzeichen. Und das war jetzt dumm. Ja, mir is genau das Gleiche passiert. Aber es geht locker. A bisserl a Zusatzding brauchst. A bissel Zusatz Stamina, dann geht's. Ich hab nicht damit gerechnet, wenn's von dem Haken weggehst, dass auf einmal die Hälfte Stamina weg is. Ich weiß nicht, was da passiert is. Ja, net auf Springer drucken und net auf Shift drucken, auf keinen Fall. Einfach nur Klettern drucken. I kann mich bloß da herstellen und irgendwo hiehalten. Ansonsten. I kann. Ja, i kann net. Pick, hallo, zuhören. An die Wänd onigelangen und er is weg. Einmal an die Wand onigelangen und dann den Haken anvisieren. Hab i auch grad gehabt. Du kannst von der Ranke nicht an den Haken oni. Du Lacksau. Du musst obi, weil's gleich obi fällt. Ja. Und net klettern, wenn's regent. Jetzt regent's grad net. Ja, echt, echt, echt. So, aber das, wo mir da sind, hilft uns ganz genauso viel weiter wie gar nix da. Was? I probier derweil schon mal weiter. Ihr macht's das schon da unten. Ihr macht's das schon. Noch a wing. Noch a wing. Na, überhaupt keine Chance. Oh, shit. Das war's sowieso auch mit mir. Oh, i hab keinen Schaden gekriegt. Das wundert mich. Das wundert mich. Genau, easy. Super, merci. Da muss jetzt Pro Gaming an den Mann. Und der Mike is auch hier, oder was? Is der, geht's gut? Mike? Weiß ich nicht. Aber ich war unten und hab den komischen Haken noch geholt. Mike hat's gezweckt. Oh, mit Haken! Wart einmal. Hey. Ich muss da kurz schnell Pro Gaming probieren. Ich glaub zwar nicht, dass es funktioniert, aber ich probier's trotzdem. Also auf den nächsten. Ja, es regent grad, scheiße. Eventuell, auf den nächsten Vorsprung kann ma uns aufschießen. Ja. Dann tun ma das. Weil's eh net hilft. Jetzt sitzen ma schon da auf dem komischen. Kimm i da nur allee auf oder kimmst du da mit? Das finden ma jetzt raus. Jetzt hätt ich aber hergeschissen, wenn. Und dann hängt jetzt ja noch so ein kleines Würstel, oder was? Da hängt bloß a Meter Seil runner. Gut, da hätt's eh nicht funktioniert, egal was wir vorgehabt hätten. So ein Scheiß. Ja, chill. Beschiss. Ah leck, ah leck. Na. Ja. Au. Ja, war nicht viel Schaden. Aber wart, jetzt pass auf, dann probieren wir's, dann probier jetzt das. Ich probier jetzt das Seil aus. Sauf ihm ein Energy, das geht ihm schon. Ich probier jetzt dieses Seil da aus. Oh, jetzt fahrt's aus. Ich fahr mein Seil aus. Brauchen wir so viel überhaupt? So viel brauchen. Du, ich glaub, da muss halt einer oben stehen, oder? Nein, nein, jetzt halt, wart, Knoten binden. Ich sag, das Seil einfach runterfallen. Wie tun ich den Knoten binden? Ach so, da. Weiß ich nicht. So. Anti-Seil, beste Leben. Ach so, ist das Anti-Gravity oder was? Ja, das zieht halt nach oben. So, nächstes Seil. Ach, Alter, da geht gar nix. Da geht. Aber du brauchst kein Stamina. Fast. Ganz wenig brauchst bloß. Ach, komm da rum jetzt. Ja, jetzt. Wieso? Ich steh da auf dem Baum herum, wart. Du hättest nach rechts müssen, da war ein Podest gewesen. Ja. Immer noch umgegraben, oder? Aber jetzt kommen wir halt da nicht mehr weiter. Wart, ich hab noch so viel Seil hab ich noch. Ja. Aber ich kann's nicht in die Wänd einstecken. Ich kann's nicht. Es ist zwar nicht lang, aber es ist unglaublich dünn. Wart. Es geht zumindest irgendwas. Ich weiß auch nicht. Machen wir so. Oh shit. Jetzt da rechts um, ein wenig. Gibt's denn hier keinen, der Bandmaß halten kann? Ja, na. Ich mein, dass du bist. Na, nix bin ich. Boah, leck. Aber was zum Essen brauch ich. Ja. Ja, dann, da hilft ein Blick in die Büchse der Pandora vielleicht. Die hammer nimmer, oder? Die hammer verloren. Was? Ich geh nochmal. Ach, jetzt hab ich Müdigkeit gekriegt vom Energy. Verdammt! Also, warte mal, nee, warte, zurück. Rechts war ein Podest. Ja, ich hab fast kein Stamina mehr, ich bin so gut wie im Arsch. Podest, weil da geht die Ranken rein. Ich probier's jetzt einfach eiskalt. Der Iron Sky ist noch vollgeladen bis oben hin. Ja, fast. Das Podestel erreiche ich in 100 Jahren nicht. Das war's mit mir. Unter dieses Dingsseil, gell? Vielleicht erwischt das noch. Ich weiß nicht, was ich tue. An dem Seil kriegst du Stamina, ne? Nein, kriegst du nix. Nein, ich verlier's gar nicht. Du verbrauchst bloß nix. Nein, ja, ich kreb's einfach wieder runter, es wird schon. Wird schon, wird schon, wird schon, tun Sie sich nicht hinunter. So, dann. Ich hab mir einfach bloß noch schreien gehört. So, dann noch das Ding. Rechts, vielleicht kann man da stehen. Nein. Also genau, so rechts in das Eckerl rein, vielleicht glitscht die da ein bissel rein, weißt du, was ich mein? Ja, natürlich pisst's jetzt. Ach so, du kriegst kein Stamina, ne? Ach. Was ist im Rucksack? Zwei Laternen, Fackel und Verbände. Das hilft mir alles. Ich brauch halt was zum Essen. Das ist grad mein größtes Problemchen. Ja, probieren wir's nochmal. Hilft eh nicht. Maxi! Merci für 25 Monate. Der ist Chef, soll ich sagen, Chris, wir haben ein feinstes Pro-Gaming am Start. Nein, weil er auch nicht. Das ist auch das Scheißseil, ist auch das Runnerkommen von dem Scheißseil, ist ein sicherer Scheißdreck. Dass es ganz aus ist. Dass es ganz aus ist. Ja, jetzt hängen wir halt fest. Alte Feenlaterne komplett. Heil dich mal. Da hast du noch ein bisschen mehr Stamina, vielleicht reicht's dann. Hunger nimmt die nicht weg, gell? Nein. Nein, aber Mampf hast du noch im Rucksack, oder? Nein, Verband. Kein Mampf. Ja, der Nebel ist übrigens eh schon da, jetzt ist eh gleich klar. Ah ja, ist schon da. So, ich geh jetzt mal da so. Ah ja. Frost kommt. Hat sich schon wieder erledigt. Hat sich wahrscheinlich schon wieder erledigt. Geht schon. Und jetzt rechts auf. Klettern. Nein, du kommst halt da nirgends, das kannst du vergessen. Ah, scheiße. Oder eine Spitzenidee. Also das, ja, geh, fick dich. Komm, ganz runter, los. Jetzt! Was ein Dreck! Also die zweite Etappe ist für ganz schön happig, gell? Die zweite Etappe ist ganz schön happig, weil's nix siehst, wo's irgendwie grob entlang geht. Gefällt mir nicht. Neue Abzeichen, neuer Hut. Das ist ein Naruto-Dirnbandel, schön. Also da wird der dritte noch mehr gefallen. Ja, ich dachte mir schon, dass da wahrscheinlich noch einen dritten gibt. Aber du musst, ich sag nicht, was ein bisschen frustrierend ist, jetzt müssen wir den ersten Drecksabschnitt halt nochmal machen. Das ist das Einzige, was mich jetzt nervt, dass man keinen Checkpoint nicht am zweiten Ding kriegt. Ja. Also jetzt wär Viertelstunde verschissen. Ja, machen wir jetzt auf 5 Minuten. So schaut's aus. Oder der Flasch oder. Flasch ist umgefallen. Die zweite Etappe hat der Hand of Blood auch nicht geschafft. Ja, da mein ich, mir jetzt wäre, wenn ich das so sehe. Oh, leck, Alter, es ist halt schon wieder 20 vor 10. Das Spiel ist einer der narrischsten Zeitfresser, die ich jemals gesehen habe. Es ist schon wieder 20 nach 10. Fick dich doch. Vollgas. Was ist eigentlich mit dem geschissenen Kompass, aber ich versteh das nicht. Zeigt das irgendwas an, irgendwas Sinnvolles? Stimmt, vielleicht zeigt der auf den nächsten Koffer oder irgend sowas. Tu mir einer da den Verband. Muss ja irgendeinen Sinn haben. Halt einfach, zeigt einfach gen Norden, ne? In dem Fall, der Piraten. Ich tu noch die Laterne zu dir rein, Mike. Alle, hau einer. Ist drin. Dann brauchen wir noch Coconut und dann, wir fahren ja nicht so viel Koffer noch. Aber super für den Stream. Das ist ja das Lächerliche. Ich glaub, ich hab mich noch nie so wenig, nicht noch nie, aber nicht oft schau ich so wenig auf den Chat. Ich hab jetzt 1,5 Stunden in den Chat reingeschaut. Was ist überhaupt noch irgendjemand da? Is da überhaupt ebber? Tröte mitnehmen. Tröte braucht zu viel Platz. Lea, jetzt is Pro-Gaming angesagt. Es ist übrigens der letzte Gaming-Stream vor der langen Sommerpause. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Phase 1. Smash the like button. Phase 2. Oh, Energy Drink, den kann man brauchen. Ich mach den Phase 2, Energy Drink. Phase 2, Energy Drink. Oh, fuck. Oh, da is ein Aufsperrding. Die gibt ein wenig Schaden, gell, weil die zerreißt's, aber was is denn drin? Pfadfinderstatue. Das schaut ja aus wie ein Analplug aus dem. Lol, weißt du, was das ist? Ey, das ist gut, das ist ein Respawn, oder? Oh, das kann sein. Oh, wenn jemand stirbt oder so. Ja, ja. Ja, dann rein in den Rucksack. Wo ist denn der Rucksack, Sepp? Da ist der Rucksack. Rucksack, Sepp. Hallo. Wo ist er denn? Ja, da hinten ist er. Hallo. Ich hab Früchte gefunden. Ich weiß nicht, ob du die essen kannst. Wie lang ist die Sommerpause? Ja, das ist einmal das Allerwichtigste. Ich bin wie jedes Jahr, seit 8 Jahren bin ich einen ganzen Monat lang fort. Das heißt, den ganzen August werden wir uns nicht sehen. Ich komm dann erst wieder am 1. September. Der letzte Stream ist am Mittwoch, 20 Uhr. Da sitzen wir uns her und gleiten sanft in die Urlaubszeit hinein. So schaut's aus. Wo ist denn jetzt der Mike? Mike, ich brauch den Rucksack. Hey, da haben wir jetzt so aufgekommen überhaupt links rum, oder? Links rum war ich ja, nicht. Ist das noch eingeschoben? Ah, stopp! Ja. Ist das jetzt gegangen? Entschuldigung. Ist das jetzt gegangen, hä? Wo ist denn jetzt die Fackel hin? Also ich hab auf alle Fälle Gewicht dazu gekriegt. Also schau rein, du kannst reinschauen, oder? Na, Fackel ist da nicht. Hast du eine Fackel im Inventar? Na. Dann haben wir's grad weggeglitscht. Herzlichen Glückwunsch. Ja, Fackel is gone. Tut die Fackel weg. Wieso denn? Fackel is wichtig, wenn der Nebel kommt. Oder der Frost kommt. Alles nehmen wir mit. So, jetzt nochmal in kurz, oder wo ich nicht bloß die Hälfte verzähl. Phase 1, habt ihr heute schon mal auf den Like-Button gesmasht? Wenn nicht für mich, dann für den Flash. Wenn nicht für den Flash, dann für den Mike. Und wenn nicht für den Mike, dann für den Iron Sky. Und wenn gar nicht, dann fick dich. So einfach ist es. So, Phase 1. Phase 2. Heute ist der letzte Spielestream. Ich bin am Mittwoch nochmal da um 20 Uhr, machen wir Blädschmerz und Gaudi und keine Ahnung. Und dann bin ich den ganzen August weg. Ich komm dann wieder am 1. September. Hier mal das Allerwichtigste. Hier mal das Allerwichtigste, meine sehr verehrten Damen und Herren. Dann schauen wir weiter. Bordverpflegung. Das wär was, Bordverpflegung. Dann nochmal zwei Koffer. Ja, die werden wahrscheinlich. Haben wir Studentenfutter, das friss ich instant. Da ist ein Verband. Michael! Ja. Michael! Ja! Michael, ich hab ein Verbändle! Hab ich den neitappt? Oh, ich hab noch ein Verbändle! Aber das, nein, das behalten wir jetzt nicht. Eine im Popo. Noch mehr, aber wir haben so Verbände for days. Ja, warte, bleib, warte mal, ich schmeiß dir ein Essen her. Ein Slot hab ich noch. Bing Bong. Wie haben wir jetzt da letztes Mal gegangen? Eigentlich sind wir links rumgegangen, ne? Ah, okay, die grüne Beere vergift mich also ein bissel. Okay. Hey, tu den mal jemand rein da, so, weißt du? Au. Alter. Du her. Ist schon drin, ist schon drin. Du her. Wo fährst du hin oder geht's überhaupt in den Urlaub? Da schmatzen wir am Mikro drüber. Ist schon drin, kannst du schon wieder rühren. Kannst du schon wieder rühren. Ich hätt noch einen. Ja, ich wollt's grad sagen, der Iron Sky steht da noch so. Habt ihr, Ah, du hast keinen Platz mehr. Freunde, wisst ihr, dass ja, dann schmeiß ihn her, ich hab noch einen Impfslot. Ich geh einfach weiter. Ihr macht es schon. Bis dann. So. Da haben wir was letztes Mal nicht auf, oder? Ja, da kann man nicht stehen. Ich wollte grad sagen, ist das eine gute Idee, was du da tust? Aber jetzt pass auf, jetzt pass auf. Stell dich mal da hin und schleider mich auf. Da stellst du dich hin. Nein, weiter, viere. Noch ein Stück. Noch ein Stück. Ja, jetzt pass auf. Steig ich dir ins Kreuz ein? Steigst mir ins Kreuz ein? Ja, aber was hilft uns das jetzt? Oh, Mikro, stimmt, Entschuldigung. Stimmt, was hilft uns das jetzt? Jetzt pass auf. Ich nehm einen anderen Weg. Vielleicht kann ich die da umziehen, Mike. Weiß ich nicht, ich versuch's. Dann geht die Welt unter, das ist ein Wahnsinn. Nein. Au. Scheiße. Ja, Wahnsinn mit euch. Ihr seid lauter Besoffene. Ach so, das geht. Die komischen Beeren, die waren übrigens grad noch nicht rot. Die waren grad noch gelb. Jetzt sind sie rot. So, wo ist der Michaels? Mr. Shawn Michaels? You can do it. You can do it. Der Dampfler, so, ich bin aa widder da. Hat sie jetzt immer noch oder schon widder am ersten Berg? Eher schon widder. Ron Michaels? Ja, wart emal, ich muss schnell heilen. Ja, hab jetzt Bock. Geil, Birger, mega geil, merci fürs Entertainment. Herr Pimmelberger, Kuss auf die Nuss, es ist mir ein Fest. Ich tu überhaupt nix, ich steh bloß da und grab in irgendeinen behinderten Berg auf. Hast du eigentlich vor, die DLCs von Kingdom Come Deliverance 2 zu spielen? Mister Green Ghost, sehr wohl. Selbstverständlich, wollt ich eigentlich sagen. Und hat der Flasche überhaupt schon a Kokosnuss ins Gesicht gekriegt? Nein, noch keine einzige. Das hab ich ja versucht zu unterbinden. Michaeles! Fass mich an! Ja! Da is a Beerle, schau hier, da is a Beerle mit. Ja, Beerle. Die gönn ich ihm gleich. Hau se mei, du. Wo sin die annern zwei? Oben. Ja, oben. Das sin so richtige Kameradenschweine, merkst du das? Ja, ja. Merkst du das? Hammer gleich oben. Oh, das wird jetzt interessant. Ja, da is, glaub ich, unten, das glaub ich noch vorne geschickter. Das is, glaub ich, geschickter. Herr Green Ghost, da muss ich aber noch warten, bis a bissel a größere Story-DLC rauskommt. Ich weiß, dass es schon DLC gibt. Wie hat's ihr da gegangen? Wo hat's denn ihr Mann? Hallo? Hallo? Ja, wo zum Fick hat's denn ihr? Über euch. Ja, herzlichen Glückwunsch, das hätt mir jetzt a Depp aa sagen können. Das glaub ich nicht. Ja, ich glaub schon. Ja, über die, wo war das? Da, da, ja, ja. Bruder von Batman, wo hat's ihr Mann? So, jetzt ist die Frage. Oh, schau hier, das sind Kaisersemmeln. Wieder ein Kaisersemmeln. Ja, Kaisersemmeln. Fahlt bloß nur der Leberkas. Und der Ketchup. Ich bin enttäuscht, mittlerweile gibt's bei uns im Edeka immer nur Schrippen. Da steht die, einer eiskalt und schreiben wirklich a Schrippen hie. Leberkas-Schrippe. Da sag ich, Kruzifix, was is denn jetzt? Und dieser Knopfpilz. Hast du gehört, was der gesagt hat? Der isst Leberkas mit Ketchup. Ja, kann der Schwammerl was? Weißt du, mir hat der, glaub ich, vorher vergift. Weißt, er rennt aber einfach irgendwo hin und sagt nix. Kufen. Oh, da ist Schund. Oh, da ist Schund. Ich grab jetzt einfach auf, weil's mir wurscht is. Ich hab da war noch ein Verband, aber ich hab noch einen. Ja, ich hab auch noch einen und im Rucksack auch noch zwei. Ja, nein, einer. Einer muss, du kannst ihn zu mir reinschmeißen. Da liegt doch ein Seil, oder? Nein, das ist ein Verband. Wir haben so viel Verbände. Ich mach's jetzt einfach für sie. Weil wer stirbt, ist halt nicht. Fünf Schrippen im Angebot! Ich hab die Schrippen. Da gibt's einen LKW mit Leberkäsewecke. Hat das irgendjemand gesehen? Hä? Hat das irgendjemand gesehen jetzt grad? Also auf den Rest, das ist ja Wahnsinn. Wenn ich mich da durchzwicke, weiß ich nicht. Oh. Ja, wie bist du da rübergekommen? Das wisst ihr jetzt wohl gern. Ja, absolutes Pro-Gaming. Ja, da hab ich überklettert. Ich hab mich da eingehalten, dann hab ich auslassen und bin dann da rumgesprungen. Ja, das machst du jetzt einmal nach, ich schau zu. Brauch ich nicht, ich geh direkt auf. Ja. So geht's ja. Ist aber viel weniger cool. GG, easy noob slash dance, motherfucker. So schaut's nämlich aus. Was ist denn das? Schaut auch vernünftig aus? Schaut vernünftig aus, ja, ja. Oder ein bisschen Stamina zurückholen, ja. Easy, ist ja hie. Jetzt wird aufgegamst. Aufgegamst. Haben wir da richtig? Green Ghost schreibt: „Okay, freue mich trotzdem schon drauf, hab den ersten schon durch. Fand ihn toll und kann die anderen DLCs kaum erwarten.“ Ich hab mich nicht recht viel mit dem DLC von Kingdom Come 2 befasst. Ich weiß bloß, dass es irgendwas mit Schädel und so weiter gegeben hat. Was war denn da eigentlich die Kernneuerung in dem DLC? Kann ich grad nicht rekonstruieren. Ja, wenn vier Manner unterwegs sind und keiner die Fotzen auf hat, dann macht man innerhalb von 2 Minuten 50 Höhenmeter. Wenn man da unten, wenn ich die ganze Zeit die Fotzen auf hab, geht gar nichts. Halt einmal die Gas. Ja, was soll ich machen? Themaverfehlung, wenn der Stream läuft. Custom-Schädel und Maler-Quest. Ja. Ist eine nette Idee. Ist jetzt aber, glaub ich, nix, wo ich einen Stream einschalte dafür. Alter. Wir hammer falsch, glaub ich. Da waren wir vorher auch nicht, ne? Ja, da hammer doch vorher umgekommen, oder? Ich weiß es nicht mehr. Waren wir aber schon. Wo ist denn der Nike überhaupt? Ist der schon hier, oder was? Nee, ich bin noch herunter. Ach so, das tust du. Gehen wir einfach mal da weiter und schauen, was da los ist. Oh, oh, schnell, hol den, Alter, schnell her. Tschüss. Au. Au. And he's gone. Nein, ich bin noch da. Das hat sich jetzt bös angehört. Ich glaub, er ist nicht mehr da. Ich weiß, wo's hiegeht. Der ist gewiss nimmer da. Der ist hie. He's. Das wird nix. Ohne Haar. Ich heil mich bloß schnell. Da kannst du, da wo ich bin, kannst stehen. Da kriegst du Stamina auf dem Vorsprung da. Na. Ja, okay. Dann einfach ein paar Mal Leertaste smashen. Das hab ich schon ein paar Mal jetzt gesehen, dass du da in die Ecken, wenn du nicht gleich runterfallst, umeinander glitschen kannst und dann bist gleich oben. Kann aber auch mehr hintigeln. Was ist mit Mike passiert? Mike! Ich komm schon. Es wird aber halt auch nicht langweilig. Es wird aber halt auch nicht langweilig, wenn er von unten irgendwo aufblärt und mit 3000 Echo. Kann ich da tanzen? And he's gone. So, und ich soll jetzt da um, ohne irgendwas, oder? Dann kriegst du den Finger im Po, Mexiko. Nochmal. Ja, das wird nicht. Ja, du, deine Pratzen mal her vielleicht, irgendwann. Ich hab die gehabt, aber. Ich hab null Damage gekriegt. Null Damage! Du darfst nicht grad aufgraben, sondern nach rechts und oben drüber. Klang her, klang her! Ja, easy! Ja, hiegelangt han ich schon! Schneller, Männer! Wir müssen auf den Berg! Sag mal, möchtest du mich eigentlich verarschen, dass es 10 vor 10 ist? Wann, was? Ich klang hie! Ich klang, spring! Ja, easy. So, jetzt easy einmal was. Dann geht die ganze Gaudi schon viel einfacher. Wo müssen wir denn jetzt da überhaupt hin? Weiß nicht, auf die Brücke, oder wie? Die Brücke ist, kommt mir irgendwie bekannt vor. Wer ist denn eher aufgekommen? Ja, schon, oder? Da waren wir doch vorher auch, da ist die fette Kiste, oder? Die zugesperrte. Ja, genau. Und dann sind wir fast gleich um. Verfluchter Schädel. Fast gleich. Ja. Jetzt chill. Also ganz gewagte These, ja. Ich glaub, der verfluchte Schädel tut etwas Gutes. Ja, da kann man auch stehen. Mit dem kommunizieren. Ich glaub, das ist eher was für den Chef. Ich hab irgendwas, ich hab irgendwas. Verfluchter Schädel. Verfluchter Schädel? Ja, ich geb dir den herum, kannst ausprobieren. Ist das eventuell der Monkey Island Schädel? Komm her! Bist zu weit weg. Tobi, merci für 8 Monate. Kamikate, merci für 32 Monate. Snooze Benny, merci für 59. Kuss auf die Nuss. Ja. Was ist denn das Verrücktes? Oh, das schaut nicht gut aus. Du mit, ich weiß nicht, probieren aus. Ich kann auch ausprobieren, wenn es ist. Gib den. Was denn das? Ja, ja, warte, gib den. Das ist, Achtung, jetzt. Kommunizieren. Ja, genau. Das hab ich nicht gewusst. Aber er hat was zum Essen liegen lassen. Spitze Ding. Aber ich hab die Pfadfinderstatue, da steht wiederbeleben. Soll ich das mal probieren? Bist du das vielleicht? Nein, die heben wir auf, weil da oben, wir haben eh gleich um. Wir haben eh gleich um, ich wollt's grad sagen. Ach so. Ja, gut. Die hebst lieber auf. Alter, mitten im Hang juckt mir die Nasen. Ah! So, fertig geraucht. Sind sie wieder da. Bin wieder da! Da schau. Easy. So, ich mach den Koffer auf, ich hab nix mehr. Ich hab nix mehr. Was ist denn? Ja, noch mehr geschissene Laternen. Weil ich hab aa nix gehabt. Ist mir wurscht, die haben aa nix gehabt. Wenn wir uns zuerst equippen, ich nemm mal den Rucksack. Sobald man das Feuer antut, geht die zweite Phase los. Dürfen wir uns schicken. Weniger umeinander pimmeln. Da, ich hab nix mehr. Was? Und noch Kokosnuss. Da ist noch Kokosnuss rum, ich nemm zwei Kokosnusshälften mit. Und dann rauf auf den Berg. Hab ich im Rucksack noch einen Platz? Hat den zweiten Rucksack jetzt noch irgendjemand mitgenommen? Ich hab den genommen, ja. Sehr gut, gut. So, so, Abflug. Los geht's. Abflug. So, gehen wir, was tun wir jetzt eigentlich? Hätten wir das Fernglasl dabei, glaubst du's? Ja, gut, kann tatsächlich was bringen. Wie gebrat die Kokosnuss, geht das? Ihr geht schon mal voran, ich muss noch was probieren. Rechts. Oh, tatsächlich. Das sieht nicht verkehrt aus, oder? Ja, das haben wir aber vorher auch gemacht. Tatsächlich. Ja, da haben wir aber Guter Tipp. Mister Haku? Ja, das erste Mal haben wir rechts rumgegangen. Tippitoppi. Ja, dann haben wir, dann haben wir da oben haben wir gestanden. Ja, genau. Scheiß genau, genau, da haben wir gewonnen und dann haben wir da auf und da haben wir gestorben. Ja. Vor allem das Narrische ist ja, dann haben wir noch nicht einmal halber da oben. Ich hab keine Ahnung, wo wir da jetzt anfangen sollen. Da sind aber ein Haufen Kuffern oben da oben, ne? Siehst du das? Da ist ja, aber da haben wir doch jetzt vorher schon gewesen. Ja, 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 wir waren da hinten. Wir waren, nein, hallo, wir waren nicht da, wo ich hinzeig, sondern an dem links daneben da hinten. Ja, genau, wir waren mal hinten, ja. Da kommen wir nicht auf ohne Equipment ohne Ende. Ja, nein. Also doch rechts. Aber da war Ranken, die geht da um. Also ich geh jetzt einfach mal stark davon aus. Wenn wir einen Haken haben, dann kann man das da packen, aber das da ist schon eine gescheit lange Strecke. Da. Ja. Aber ich glaub, da muss man tatsächlich vom Kleinsten anfangen und immer auf größer, oder? Weil ja, aber von dem kommst du aber nicht da um. Jo, da hängt die Ranken. Ja, trotzdem, die Ranken hört da auf, wo mein blauer Marker ist, und da dann nochmal, ja, genau, aufgekraxeln, das kannst knicken. Also wenn wir da dort sind, ist unser... Da brauchst du mindestens drei Haken. Einen. Du brauchst halt Items ohne Ende. Das ist halt das. Einen in der Also, da unten liegen Koffer, vielleicht haben wir Hageln drin. Warum hab ich eigentlich Stamina bis auf Anschlag? Ja. Was ist das eigentlich? Das hat vorher Moral-Boost gegeben, warum auch immer. Okay. Das ist, weil du den komischen Koffer aufgenommen hast und dich geopfert hast wahrscheinlich. Ach so. Wenn sich dann einer opfert, kriegen die anderen alle Full Stamina. Ja gut, dann ist es vielleicht sogar wert. Müsst halt mehr looten. Ja, der Flipnase hat recht. Items ist der Weg zum Ziel. Sag ich. Das sag ich. Ja, grüß einer Gott. Sag ich auch. So, hier ist jetzt mal das Bärle da. Den nehm ich mit. Koffer aufgemacht. Wie gehen wir? Gehen wir links rum, rechts rum? Ich hab keine Ahnung. Ich kann's da nicht sagen. Ich glaub, dass das rechts rum schon der richtige Weg war. Aber wir brauchen halt da auch Items, dass wir dann da rumkommen. You know? Ich hab einen Kompaktgrill, einen Einweggrill. Was? Pff. Ja, die haben halt den Rucksack rein, ich weiß nicht, für was man. Ja, der wird ein Ambossgewicht haben, oder? Du, der Rucksack gibt nicht viel Gewicht. Egal, was drin ist. Aha. Also er nimmt schon ein bisschen was, aber nicht so viel wie halt ohne Rucksack, ist eh klar. Es ist übrigens Realwetter, weil da regnet's auch wohl den ganzen Tag 10-mal. Ich weiß nicht, wie gehen wir jetzt am gescheitern? Ja, ich glaub, man muss schon rechts herum und dann halt. Jetzt glaub ich, hab ich einen Iron Sky gefordert. Ja, egal. Ja, ich weiß auch nicht, gehen wir halt einmal komplett rundum rechts. Jetzt wart, ich brauch eine Banane. Ich mag überhaupt nicht wissen, für was du eine Banane brauchst. Hier unten rum. Ah, die ist. Hoppla. Die Königsbeere. Scheiße. Die ist noch grün. Flasch! Wer mag eine grüne Beere? Ich glaub, dass die noch nicht gut ist. Die muss lila sein, dass es richtig gut was bringt. Ich geh jetzt einfach vora, es wird schon kommen dann. Ja, das ist die Frage. Da werden wir jetzt nämlich wieder eine Viertelstunde umeinander philosophieren. Ja, ja, da schaut schon mal nicht schlecht aus. So, da brauchen wir. Aber wir haben halt wieder keine Haken, nix, oder? Ja, haben wir aber auch keine gefunden. Ja, das ist ja das. Da han lila Beeren, die auf alle Fälle, wenn wir irgendwie aufkommen, mitnehmen. Jetzt, glaub ich, fangt der Nebel an. Ey, da sieht man halt aber auch nix. Ja, jetzt pisst's. Wart's nicht. Ah, ja. Hinter dir. Kommst du auf? Wo ist denn eigentlich jeder? Wo sind eigentlich alle? Wissen wir leider nur wir, was da der Witz ist. Ich glaub, alle MMO-Mobile-Spieler wissen das. Nehmt das auf da? Digga, wieso seh ich manchmal einen? Ach, das rennt einfach außen rundum, lol. Ja, scheiße. So, jetzt ist die Frage, da hinten, die haben so Giftstauern. Ja, das ist eine gute Idee. Da gehen wir um. Da gehen wir um. Oh, leck, das ist keine gute Idee. Kokosnuss in Rucksack ist schwer. Aber ich Gott sei Dank keine drin, aber ich glaub, so eine Grille sagen und ich sag, Herr Sali, merci für den Zwickel. War jetzt zum Ausprobieren. Ah, wir haben doch keine Zeit. Schau euch noch lieber beim Versagen zu. Oh, war knapp. Zieh den Iron Sky auf, weil er, glaub ich, fällt. Nice. Yes. Nice, merci. Jola, Quamperter. Quamperter, Bergschaff. Oh, jo, Vorsicht. Ein Bergschaff zum anderen Bergschaff. Zieh mich auf, du Quamperter Huren. So. Der Mike ist schon wieder völlig eskaliert im Voran. Weil der Affe ganz. Oh shit, ich bin ein bissel in die Ranken rein. Nicht gut. So. Jetzt ruhig bleiben, warten, bis Regen aufhört. Wo bist du überhaupt? Über dir. Ah, bist du umgekommen? Da um, von da, da umspringen. Jetzt warte mal, da haben wir letztens verreckt, ne? Ja, ja, da haben wir das letzte Mal verreckt. Ich bin gesprungen. Ah, hast du gesehen, wie ich gesprungen bin? Mike, hast du gesehen, wie ich gesprungen bin? Hast du gut gemacht, Pierre. Kriegst du Keks? Keks, die ich nicht mehr gucken. Jetzt pass auf. Hey, jetzt. Boah, leck. Alter, was war denn das jetzt? Das sind die kleinen Scheiß Dinger reingelaufen. Du sollst die in den Rucksack rein, dann sind sie so schwer. Ach so, meinst du? Ja, dann in ganzen Sätzen sprechen, dann merkt ich's auch. Aber wir haben ja letztens genau Ja, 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 wir haben ja genau an der Stelle verreckt. Jetzt pass aber auf. Jetzt pass aber auf. Wenn jetzt einer von uns da umgeht, oder beziehungsweise ich, weil ich hab den komischen Schwammerl dabei, der wo eine Plattform gibt und den dann so weit wie ich komm und dann den Schwammerl halt hernimm. You know? Dann haben wir eine Plattform. Hä? Was für ein Schwammerl? Der Schwammerl. Das da. Das sind die Schwammerl, die da aus der Wind rauswachsen. Die haben ja voll genau. OP. Der Schwammerl. Ja, die Schwammerl, die wo da in der Wind sind. Da ist noch einer zum Beispiel. Ich mein, ich hab Double Stamina. Ich kann vielleicht so auch. Ah, ich hab auch einen Schwammerl. Ich hab noch einen Schwammerl. Ich geh jetzt da mal um und probier das jetzt. Alter, da liegt voll das gute Essen, wo das gute Essen da hingesehen mit. Ja, das meint, ich bin halber gestorben. Ich will doch noch Essen nicht weg. Warum auch immer. Bin explodiert. Mike, was machst du für verrückte Sachen? Ja, ich hab Scheiße gebaut. No! Aufgeglitscht! Jawohl! Leck, doch! Okay, ich komm. Boah, leck, und kann ich jetzt den Schwammerl da irgendwo hinbauen? Ich geh einfach so auf, weil. Ich geh auch über die Ranken, weil irgendjemand muss mich aufziehen. Ja. Mike, du musst mich ziehen. Ja, ja, ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ah, das Gift ist aus. Oh, shit. Ja, jetzt fangt das Pissen an. Nein, du Drecksau, du Beschissene. Aber ich hab noch Stamina, ich hab noch Stamina. Mei, grab ihn halt! Ich bin da, ich bin da, ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ich kann nicht mehr weiter. Nein, was ist denn das für ein behinderten Scheißdreck? Ach, geh, leck mich. Ja, das war's jetzt. So hab ich noch das da. Ich lieg neben dir. Oh, super. Ich hab noch Zeug. Ich bin bloß, ich bin nicht gestorben. Jetzt warte mal. Was kann man mit dem Schwammerl da? Fallen lassen, werfen. Da müsste, warte mal, jetzt da glaub ich, von mir noch irgendwo die Dinge rumliegen, die wo man wiederbeleben kann. Mike, du musst di, wo? Ah, scheiße, ich Trottel, ich hab ja einen Verband dabei gehabt. Ja, jetzt bin ich, scheiße. Da liegt nix mehr. Da liegt der Verband unten. Nein, nein, das war ich net. Auf der anderen Seite drüben. Wo? Ah, ja, da liegt dei Essen. Ja, ich seh die schon. Wo die Statue rumliegen. Ja, natürlich. Mei, jetzt komm ich da durch die Dinger net durch. Kruzifix. Da is ein Verband, den nemm ich jetzt einmal schnell her, vielleicht hilft da irgendwas. Ich bin halt so dermaßen, ich bin so dermaßen vergiftet, dass, aber ich seh die Statue net. Doch, da is! Da liegt's. Was kann ich mit der? Die kann ich jetzt da hinstellen. Da steht hernehmen und wiederbeleben drauf, keine Ahnung. Oh, lol. Ich hab aber keinen auswählen können. Ah, is das random? Leben immer alle zwei wieder? Ah. Ich hab da jetzt keinen auswählen können. Nein, leider net. Verdammt. Ja, ja, passt schon. Wenn man das, jetzt komm ich sowieso nimmer auf, weil ich vergiftet bin wie Scheiße. Und Items haben wir auch keine. Kruzifix. Die Schwammerl. Die Schwammerl sind vollkommen OP. Was, der Regalschwammerl? Ja, einen hätt ich noch dabei. Den musst ma runnerschmeißen, weil du den da net onischmeißen kannst. Den musst werfen. Ja, hab ich jetzt auch grad festgestellt, ich kann den da nirgends hinbringen. Wirf einmal den zu mir her, da kannst du den da so zu mir. Ich schmeiß ihn da her, ja, ja, ja. Zu mir. Aber geht er dann nicht auf? Ich muss ihn halt fangen. Okay. Das vergiss es, ist unmöglich, dass du das Ding fangst. Bin ich wieder vergift? Ja, keine Ahnung. Ja, kannst vergessen. Zieh dir mal die Verpflegung da rein. Vielleicht hilft dir ja das andere. Jetzt bin ich zu blöd zum Springen. Nein, gegen das Vergiften hilft's nix. Wart, also wie gesagt, ich hab da unten noch ein Verband und ein Medipack gehabt, ne? Das Medipack, es hilft, ich bin vergift. Da hilft, glaub ich, nix außer das Gegengift. Ach so, stimmt. Ja, aber wie gesagt, jetzt hängt's an, jetzt, wenn wir da noch lang wieder umeinander pimmeln, noch 10 Minuten, dann is der Nebel sowieso gleich da. Er is eh schon lila, der Ring. Um und ausprobieren. Ich friss jetzt das da. Mehr Stamina kann ich net haben. Ja, es ringt halt. Ich muss halt warten, bis zum Ring aufhört. Ja, kommst da net auf, überhaupt keine Chance. Nein, auf alle Fälle warten, bis der Ring aufhört. Ja, so, ja, das ist gut. Laterne? Nein, wir haben keine halogene Laterne mehr. Ich fürchte, das war's gewesen, meine Damen und Herren. Bist jetzt du auf der... Du Drecksack. Okay, bye! Oh, das war's. Da. Für mich noch schnell peinlich auf. Ja, das war wieder ganz toll. Spring! Nein, nein. Ich hab einen anderen Plan. Ja, da krieg ich auch kein Stamina mehr zusammen. Ja, vergiss es. Was ein Scheißdreck! Hab ich jetzt keinen Schaden gekriegt? Na doch. Digga, der Kokosnuss gibt auch einen Stamina-Boost, weil du das gebraten hast. Ja, verdammt. Hätt nix geholfen. Und das is ein bissel frustrierend, find ich, weil da rennst du eine halbe Stund lang umeinander, damit du irgendwann rausfindest, oh ja, da geht's nicht weiter, jetzt haben wir alle hin. Und nochmal von vorn. Das is das Einzige. Ansonsten war's aber auch nicht herausfordernd genug. Das is gar nicht so einfach, das Scheißspiel. Und was mich am allermeisten fertig macht, es is 10 nach 10. Willst du mich verarschen? Puh. Schad. Ist gar nicht mal so leicht. Und ganz ehrlich, wenn du in deinem ersten Durchgang in die Koffern und dann zumindest am Ende vom ersten Durchgang, am Anfang vom zweiten Durchgang nicht mindestens ein, zwei Seile und ein, zwei Haken findest, dann brauchst du gar nicht weitergehen. Ja, kommt mir zumindest so vor. Also da kommst nirgendswo weiter ohne Haken. Ja, ja. Kannst vergessen. Item-Dusel is absolut real. Ja, ja, schon ein wenig. Es is, find ich, auch die größte Schwachstelle am Spiel. Ein bissel. Dass du Item-Dusel brauchst. Anders hast du keine Chance nicht. Naja, aber die Idee, also wenn ich schon mal mit dem Auto in einen Brückenpfeiler gefahren bin und hab's grad so überlebt, ist das eine gute Idee, dass ich nochmal in den Brückenpfeiler reinfahre? Ich weiß es nicht. Da kommt der Stereo-Birger und ist kurz verwirrt. Was? Ja, weil wir sind mal erst genau an derselben Stell verreckt. Beim ersten Versuch. Und jetzt gehn mer wieder da hin. Also ich erinnere mich an diese Stein, wo mir da waren, erinnere ich mich nicht. Doch, mit der Ranken und dem Dings, da hammer schon mal verreckt. Beim ersten Versuch san mer da verreckt. Mir kommt der Wasserfall da bekannt vor, ja, an dem Baum dran, aber weiß nicht. Ja, ich schon. Scheiße. Weiß ich. Auch nicht mehrere Wasserfälle, nicht bloß einer. Schau, man merkt noch ein bissel zu. Beim ersten Versuch bist du aufgekommen. Aber es ist keiner. Jetzt wollen wir mal schauen. Ja, an den bauchigen Berg, der da außen steht, rechts, an den erinnere ich mich noch, das ist schon richtig, ja, da hammer vorher auch verreckt. Gibt's irgendwas, wo man bei den Ranken dann gegen den Giftscheiß immun ist oder so? Das ist ja, da hast du ja überhaupt keine Chance, da auf zum Kommen. Außer jetzt da vielleicht gradaus um und die ganzen kleinen Podesterl da entlang. Kann ich noch was markieren? Nee, gell? Bauchiberg. Ich erinnere mich nicht. Birger Scholz. Oh, Mike, oh nein. Da geht's noch ziemlich weit gradaus. Was war denn das? Das hat jetzt irgendjemand geschissen. Mike, erzähl uns von deiner Erfahrung, die du grad machst. I need to find the way, you know? Do you know the way? Du musst warten, bis es aufgehört hat zum Regnen, sonst verlierst du doppelt so viel Stamina und hast eh schon fast keine mehr. The Hall is real. Das find ich aber eigentlich ganz gut gemacht in dem Spiel. Also wenn die Leute weit weg sind oder irgendwo dazwischen stehen, dass dann umeinander halt. Das macht so viel aus, das ist so lustig. Und dass man auf die Entfernung vor allem auch hört und nicht einfach, oh ja, ja, na, ums Arschlecken. Hast du noch was zum Essen? Ah, okay. Ja. Dann iss das erste Essen und dann kommst du auf. Das gibt dann nämlich einen fetten Boost, das Essen da. Ja. Spring doch einfach einmal und kragel dann auf. Anuta schreibt noch: Und kein Energy trinken, wennst nicht sofort lossprintest. Das ist der, der da bloß ein paar Minuten oder ein paar Sekunden lang einen Boost gibt, gell? Oh, schau, hier, jetzt kommst du sogar ohne den Bonus-Boost auf. Genau, und da jetzt nach dem Energy wirst du miad. Das stimmt, das hat man vorher auch. Vom Energy wirst du miad dann, ja. Was mich jetzt noch interessieren tät, ist, ob die grüne Königsbeere noch irgendwann lila wird. Glaub ich nicht. Weil die komischen Beeren vorher, zumindest in die Stauern. Die anderen werden rot mit der Zeit, ja. Genau. Und hundertprozentig. Aber iss doch mal die Grüne, da wissen wir auch noch nicht, was die macht, oder? Auch wieder wahr, ja. Ja, gibt ein bissel Pause. Aber nicht schlimm. Außer es geht weiter. Oh, lol, null Damage. Apropos Hall, rest in peace, Mr. Hulk Hogan, das stimmt. Und Mr. Ozzy Osbourne ebenfalls. Letzte Woche sind aa zwei Legenden von uns gegangen, meine Damen und Herren. Press F in den Chat. So, Mike, du carryst uns jetzt heim. Dafür haben wir die jahrelang trainiert. 2 Stunden haben wir uns Zeit lassen. War eine geile Idee, wenn Hacken und Seile beim nächsten Versuch bleiben darren. Ja, oder zumindest, dass die Chance ein bissel erhöhst. Wir haben nicht einen Haken gefunden, wir haben nicht ein Seil gefunden, nichts. Sondern nur scheiß Essenszeug. Das hilft halt. Natürlich hilft's auch was, die doppelte Stamina-Leisten ist auch narrisch hilfreich, wie jetzt da zum Beispiel grad. Aber da geht's halt auch nirgendwo weiter, gell? Also komplett für die Katze da rumgehen. Seht ihr, ob's da rechts irgendwo weitergeht? Nein, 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 nein. Bis oben bis die. Mehr orange Boxen wären super. Was? This is not the way. Was für orange Boxen? Sicher, die hab ich halt nicht gesehen. Orange Koffer. Das ist ein Unterschied, was da drin ist und was. Du kraxelst halt wirklich über Kopf, gell? Kommst nirgends weiter. Kannst. Da ist aber auch so ein komischer, seht ihr das? Da ist so ein komischer Glitch drin. Wenn's die da in der Kanten, probier mal da oben in der Kanten drin ganz oft auf Leertaste zum Drucken. Und so ein Schmarrn. In der kleinen Kanten da drin. Na, wieder zurück ein bissel. Ja, genau. Und da jetzt die ganze Zeit Sprungtasten oder irgend. Was ist denn jetzt kaputt? Ja. Ja. Haut nicht hin. Haut nicht hin. Ja, Koffer, Boxen, Schuhschachteln, was weiß ich. Vielleicht ein paar mehr einfach. Ja, aber vom. Die Itemmenge dad schon passen. Du kannst da eh die Hälfte net mitnehmen oder drei Viertel net mitnehmen. Aber einfach ein paar sinnvolle Items, dass sicher irgendwo ein Hagel ist, sicher irgendwo so ein Seil ist. Überhaupt kein, ich hab mir überhaupt nix gekriegt, den Run. Null. Keinen einzigen Haken, kein Seil, kein nix. Und dann brauchst eigentlich gar net loslaufen, du brauchst die zweite Etappe gar net anfangen. Wahrscheinlich. Das ist halt schon narrisch ein wenig. Vorher haben wir drei Haken, Anti-Gravity. Du jetzt, die haben uns auch nichts geholfen. Ja, weil wir uns dumm angestellt haben. Das ist richtig. Die, wenn wir vernünftig genutzt hätten. Wieso wir? Was wir? Die Hälfte ist verreckt, bevor wir's benutzt haben. Gibt's net auch unschaffbare Maps? Es gibt nur eine Map. Es gibt nur diese Map. Und die wechselt jede Woche. Was eigentlich jetzt ziemlich. Nein, die wechselt in 24 Stunden. Was, alle 24 Stunden? Ja. Okay. Die Map spielen grad die ganze Welt. Und alle 24 Stunden ändert sich die. Ich hab gemeint, nur einmal in der Woche. Ja, ist ja vollkommen wurscht. Ist ja vollkommen wurscht. Ich glaub, das wird nix mehr. Ja, ich fürchte. Für den Vollbier-Squad! Hui! Ja, aber ich bin nicht gestorben. War aber nicht fair für den Squad. Yeah. Hui! Na, wann schlagt er auf? Drei, zwei, eins, ist schon fort. Aber er lebt einfach. Der überlebt ja alles, Kruzifix. Sonst war es jetzt einfach. Ja, es stimmt auch. Irgendwie stimmt's auch. Es ist jetzt. Ich mag sterben! Was ist das jetzt? Lass halt den Mann sterben. Der stirbt nicht, schau dir den an! Was ist das? Ja. Cheater! Ich hab grad gebraucht wieder, was ist das? Ja, und Indestructible Mike. Ah, jetzt schleicht er voll um jetzt. Fallt er noch nicht um. Hast du gar kein Stamina mehr, oder? Da, jetzt ist er gut. Jetzt ist gut, schau hin, schau noch. Ja. God Mode angemacht. Oh mei, oh mei. Mike killt die mit E, ja, passt. Ja, meine Damen und Herren, ich fürchte, das war's. Haben wir wieder nicht weitergekommen. Aber neues Outfit hab ich. Haben wir wieder nicht weitergekommen, Kruzifix. Wie hoch war denn der beste Versuch letzte Woche? Kruzifix! Dad Game, Alter! Ja, Wifin, du sagst das, du sagst das. Dad Game, ja. Wir haben jetzt Suizidversager. Na, ohne Krampf. Da musst, keine Ahnung, das Spiel verleitet durch den Blödsinn so sehr zum Blödsinn machen und nicht gescheit aufpassen und ja, ja, passt schon. Aber wenn du das wirklich schaffen willst, dann musst du da richtig, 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 richtig spielen. Und Glück haben mit die Items und so weiter. Vom Gefühl her war's heut schon besser. Ja gut, heut weiß auch ich grob, was zum tun ist. Der Flash weiß, was grob zum tun ist. Der Mike hat's kurz gelernt, wie lang der Iron Sky schon gespielt hat, weiß ich nicht, aber du hast mir auch nicht den Eindruck gemacht, als hättest du das Spiel heut zum ersten Mal gesehen. Doch. Also, möchtest du mir verzählen, du hast dir das Spiel auf gut Glück gekauft, um dann da einer zum Joinen? Nein. Ja, ich hab mir das letzte Woche gekauft und hab mir gedacht, ich probier mein Glück. Ja, hättest du mal lieber Lotto gespielt. Das macht nicht so viel Spaß. Oh, oh, das weiß ich jetzt auch nicht. Lotto spielen an sich nicht, aber das, was danach daraus resultiert, oh mein Gott. Und noch eine Woche darf ich mir geben, dann bin ich hin. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, was der Flash da treibt, weiß ich nicht, aber der versucht sich mit Gewalt seine Gackerl an der Stange einzuhauen, der Mike tanzt ein wenig. Und der Einzige, der sich vernünftig aufführt, ist wieder der Fremde aus der Community. Mister Iron Sky, ich bedanke mich sehr vielmals. Ist das ein Wort? Ich weiß nicht, fürs Mitspielen. Ich hoffe, es war Ihnen ein Fest. Einen Salut für den Herrn Iron Sky. Oh, Salut. Warte, ich kann auch salutieren. Wo kann ich Wunderbar. Salutieren, das ist da. Ja, bitte im Chat pressen Sie F für den Herrn Iron Sky. Es war mir ein Fest und an die anderen zwei Vollidioten, verpisst euch. Tschüss dann. Ja, okay, tschüss dann. Wir sehen uns sowieso am Samstag. Hört euch mal. Tschüss dann. Ja, stimmt, scheiße. Meine Damen und Herren, bitte pressen Sie F für den Flash und für den Mike natürlich auch. Und was mit mir? Emperor Mike hat die Expedition verlassen. So schnell war noch nie jemand draußen. Was ist denn wieder? Jetzt hab ich, warte, jetzt muss ich mal was ausprobieren. Ich glaub, warte, warte, warte. Ja. Wie geht denn das jetzt eigentlich? Auf R oben bleiben und dann das unterste Emote, glaub ich, ist. Oder? Ja, ja. Das heißt quasi, du möchtest laufen. Das überhaupt. Ach, R. Was? Ja, das funktioniert so nicht. Hm? Ich probier's aa nochmal. Nein, das war's net. Der Chef sagt, ich soll gehen, dann geh ich. Lul. Das war natürlich e Gaudi. Da, hier, Popo glanger, Popo glanger. Ja, meine Damen und Herren, das war's für heut. Also ganz ehrlich, dass heut Zeit noch schneller vergeht wie letzte Woch, das hab ich net kommen sehen. Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Mitspielen. Ich mach jetzt zu. So schaut's aus. Damit das klar. Tschüss dann. Okay. Okay, tschüss. Heut haben wir's einmal ein bissel ernster probiert, meine Damen und Herren. Oder haben wir nicht weitergekommen wie letztes Mal? Ich weiß nicht, wie der höchste Punkt letzte Woch war. Ich weiß es nicht. An alle, die sich nach dem Gameplay immer direkt schleichen. Erstens, merci fürs Zuschauen. Zweitens, Like nicht vergessen. Vielleicht haben wir neue Zuschauer, keine Ahnung. Hast du schon ein Abo da lassen? Ich weiß es nicht. Ich hoffe. Weil sonst, mein ich, schebert's a coconut to your face. Und der ganze Rest, ficken Sie sich. Nicht verzagen, Birger, Audentes Fortuna Iuvat. Und ich hab bis jetzt wieder vergessen, was geheißen hat. Ich weiß natürlich, was er ist, aber ich hab damals schon achtmal ist mir gesagt und ich hab's vergessen, aber gut. Samstag-Stream hab ich auch so verstanden. Ja, könnt's erwarten. Drucker nicht vergessen. Oh, den Like hab ich vergessen. You know the coconut. Jason, merci für 7 Monat. Merci fürs Spielen, hat Spaß gemacht. Es ist so, ich find's immer so seltsam, wenn sich Leut bei mir bedanken, dass ich Computer spiel. Das, wenn du meiner Mama verzählst, vor 30 Jahren. Wenn man denn schon mit 30 Jahren wieder Computer spielst. Nein, Mama, mit knapp 40 bedanken sich Leut bei mir, dass ich Computer spiel. Was? Das Glück ist den Mutigen hold. Das hat's geheißen? Ja, weiß ich nimmer. Nein, ich war da. Ach, du warst der Iron Sky! Jetzt haben wir beieinander. Herr Walker, merci fürs Spielen, hat Spaß. Hey, jetzt, okay, dann ist mein ganzes Gesäusel, das ich jetzt da verzählt hab, total für Katz. Herr Walker! Merci fürs Mitspielen. So, jetzt muss ich da mal zumachen, weil, was ein bissel komisch ist, währenddessen ich Peak offert hab, ruckelt meine OBS-Kamera. Deswegen hab ich letztes Mal auch gemeint, bei euch kommen keine Frames nicht, aber ihr hätts euch schon beschwert, hoffe ich, wenn wir wieder mit 25 Frames umeinander laufen. Es war mir ein Fest, meine sehr verehrten Damen und Herren. Eigentlich, es ist ja nie so wirklich offiziell, aber eigentlich endet jetzt Season 8. Ich kann es nicht fassen. Ich hab da oben mein Poster vom Jahresmerch letztes Jahr. Mir kommt das vor, als wär das maximal 2 Monat her, wo ich da mit dem Tablet, mit dem Zeichentablet umeinander gesessen bin und 4 Wochen lang jeden Tag ein paar Stunden gezeichnet hab. Es ist absolut insane. Das ist, ich sag's jedes, ist mir auch wurscht, von mir sag ich's noch 10.000 Mal. Ich wiederhole mich, natürlich wiederhole ich mich, aber es wird gefühlt von Jahr zu Jahr narrischer, wie schnell dass die Zeit vergeht. Wir machen das hier jetzt seit über 8 beschissene Jahre. Kannst du dir das vorstellen? 8 Jahre! 8! Spinnst du? Wann war? Ich zähl ja das eigentlich erst seit How to Leberkasen. Das war im Mai 2017. Also sind wir seit 8 Jahren und 3 Monaten da. Da hab ich zwar noch nicht regelmäßig gestreamt, weil ich mir da gedacht hab, so mit der Community, war am Anfang auch in die Hose gegangen, sag ich dir, wie es ist. Da hat's zwar natürlich die Schmatzstreams gegeben, aber da war's überwältigend, wenn 50 bis 60 Leut drin gesessen sind und heut sind es halt einfach immer noch nach 8 Jahren über 1000. Im Sommer öfters einmal nicht. Da sind wir auch in Anführungsstrichen bloß einmal 600, 700, 800. Heut waren wir wieder 1000, letzten Montag waren wir 1000, am Mittwoch, glaub ich, waren wir auch über 1000. Das sagt mir, es hängt, es ist hier noch lange nicht vorbei, das ist einmal das Erste. Außerdem, mir wird auch nicht langweilig. Im Winter und im Herbst werden wir auch wieder anfangen, freitags Streams zu machen. Selbstverständlich, das hat letztes Jahr ganz gut hingehauen. Eventuell bin ich auch am Überlegen, können wir auch am Mittwoch einmal vielleicht ein bissel ausführlicher drüber schmatzen. Ich tät gern auch andere Sachen im Stream machen, also nicht nur zocken. Keine Sorge, ich werd nicht komplett umschwenken, hoffe ich, keine Ahnung, außer es macht unbandig viel Spaß. Wie es andere Streamer natürlich auch, denn die auf einmal bloß noch Reaction-Zeug machen und so, das will ich auch nicht irgendwie, weil das ist irgendwie, es ist halbwegs easy Content, weil man schaut sich einfach bloß Videos von anderen an und schmatzt ein wenig drüber. Irgendwie fangt auch so ein bissel an, langsam, aber sicher, dass ich drüber nachdenk, Videos machen wär schon eigentlich wieder ganz witzig. Aber nicht die alten How-Tos und nicht die alten Kruzifix. Das Format kann vielleicht schon bleiben, so, sondern Habts ihr zum Beispiel, is einfach e Beispiel, das mach ich jetzt vor der Sommerpause sowieso nimmer, also könne mer drüber schmatzen. Habts ihr das Thema mit der Tea-App mitgekriegt? Is jetzt halt bei uns in Deutschland, glaub ich, net so brisant wichtig, sondern da muss ma e bissel, was weiß ich, sowas kriegt ma auf 9gag mit oder auf Reddit oder sonst was. Habts ihr das mit der Tea-App, die meist runtergeladene App in die letzten drei, vier Tage mitgekriegt? Einige mit Sicherheit, einige mit Sicherheit aber auch nicht. Und das, da sicher net Sachen, ja, ist das ein Skandal? Nein, ist einfach nur lustig eigentlich. Es ist eigentlich nur lustig, wie sie sich selber an d Wadl scheißen. Und über sowas tät ich gern einfach kurze Videos machen. Ja, das sind Meinungsvideos, ich weiß net. Es ist so e Mischung aus em Kruzifix, wie brunzblöd seid ihr, aus em kleinen How-to, so mit, Alter, tu es einfach net. Mach sowas einfach net, mach sowas einfach net. Und drittens halt einfach so, sowas kriegen viele Leute bei uns, glaub ich, net mit. Das ist absolute Realsatire, spring ich genau. Ich bin nur schlecht in Ausdrücken. Es ist Realsatire und da einfach e Video drüber machen. Da kannst du 5 Minuten Geschichte. Das tät mich schon sticken. Für alles Mögliche. Vielleicht auch, was weiß ich, es ist natürlich auch spät und überhaupt und sowieso. Ozzy Osbourne stirbt. Ich mein, der Mann hat fucking Metal erfunden, wenn's nach mir geht. Da kann ma schon einmal ein, zwei lustige Sachen und so, wie soll ich sagen, wie nennt man das? Das ist keine Dokumentation, das ist keine Tea-App, Mister Nick, wie Tee. Tee auf Englisch. Also nicht der Buchstabe T, sondern das Getränk, der Tee. Tea heißt die. Ich mag Grüntee. Zum Beispiel das Beutel, wo die Dicke im Bad den Asylanten mit Holzboß angelangt. Herr Crusade, da war ich auch kurz davor, aber das ist zu politisch. Wobei, deswegen hab ich da überlegt, wobei das so absurd war. Wie der Sprengi sagt, absolute Realsatire, dass ich das schon unpolitisch verpacken hätt können. Ich mag auch keine Politikvideos machen. Das ist, erstens kann ich sowieso nur verlieren. Entweder hasst mich die eine Hälfte oder die andere Hälfte. Und zweitens braucht's nicht. Mit Politik-Scheiße wirst überall zugeschissen, ich mag das da nicht haben. Oder ich natürlich einmal im Quartal reg ich mich auch drüber auf oder mach irgendeinen dummen Kommentar oder irgendwas, aber ja. Was? Politisch war? Nein, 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 nein. Wenn's Bock hast, go for it. Also Erdbeerkirsch-Tee. Windelgickerl war sowas gewesen. Was? Windelgickerl war sowas gewesen, richtig. Was ich momentan noch mitgehe, hab ich auch, ich seh halt viel beim Asmongold. Und was so interessant ist, die Sachen, die in die USA passieren, passieren bei uns ein, zwei, drei Jahre später bei uns. Wir hassen dich sowieso. Ja, sechstens. Da kann ich nichts verkehrt machen. Bei dem Kircher-Thema waren, glaube ich, 95 Prozent auf deiner Seite. Das ist ja nichts Politisches. Kircher hat nichts mit Politik zu tun. Das ist meine freie Meinungsäußerung, dass das eine absolute Verbrecherbande ist und die eigentlich da mal nachgeschaut gehört und dene Arschlöchern, dene sogenannten Super-Caritas, wir helfen der ganzen Welt, bitte seid alle lieb zueinander, aber von unseren 8,5 Oktam-Trilliarden irgendwas abgeben, na. Aber no. Ah ja, und Steuern zahlen, na, für was denn? Weiß ich jetzt grad nicht, ob Kircher Steuern zahlt, ist mir aber auch scheißegal, ich sag das, was ist. Und gleichzeitig kehren wir unter den Teppich, dass wir kleine Kinder angelangen. Alles klar. Und für was ist die Tea-App dann? Zum Erkennen von Tee? Nein. Es ist eine für Frauen only App. Da kannst du dich registrieren. Und dann kannst du da Männer reporten, die entweder schlecht zum Daten sind, die gelogen haben, die andere gevögelt haben. Also du kannst im Prinzip, werden da deinem, als Mann, so, ich bin ja auch einer davon, so heißt's zumindest auf meinem Ausweis, keine Ahnung, können sich alle meine Exen zusammentun und können da einen Artikel über mich anlegen, so, das ist der Birger, bla bla bla, und können da miteinander über Männer lästern. Da stehen dann deine Klarnamen drin, da stehen dann Adressen drin, da stehen dann Telefonnummern drin von denen Leuten, et cetera, et cetera. Und dann ist Folgendes passiert. Die App wurde gehackt, weil es von irgendwelchen ahnungslosen Volltrottel gemacht worden ist. Und jetzt sind diese ganzen Tussis mit ihren Beutel und mit ihren Profilbeutel, die übrigens alle, wie sagen wir jetzt da, entweder ein, zwei Happy Meals zu viel gehabt haben oder nicht so viel Glück in der Genlotterie bei der Geburt gehabt haben, sind jetzt in der Öffentlichkeit. Und jetzt regen sie sich drüber auf, dass das geleakt worden ist. Und ich sitz einfach nur so da und denk so, das ist nicht wirklich passiert, oder? Doch. Nein, nur mit nachlesen, nein, das ist nicht wirklich passiert, oder? Doch. Und über sowas dät ich gern einfach, weißt, da is gleich ein 5-Minuten-Video da, da kann man sich über richtige Vollidioten lustig machen, da kann man ein paar Leute absackeln, das war genau perfekt. Gut, dafür müssen auch Sachen passieren. So is es net. Ja. Sowas wie die Schuchjoker. Na, das is einfach nur behindert. Da kann ich, weiß ich net, da kann ich auch in die Lebenshilfe fahren und kann Behinderte verarschen. Das is genau das Gleiche. Is das Karma? Ja. Ja. Dampfler schreibt: Perfekt, dann hab ich mein Rabbit Hole für heut noch gefunden. Wer braucht schon Schlaf? So tief is das Rabbit Hole gar net, aber is lustig. Ich glaub, die hat aber auch eher Zielgruppe U20. Oder würdest du dich aber täuschen? Da kommen nur absolut gefrustete Fotzen drauf, die jetzt so langsam 30, 40 werden und gespannen: Oh, Moment mal, die ganzen guten Männer, das ganze gute Heiratsmaterial is seit 10 Jahren verheiratet. Wo sind denn alle die Männer? Ja, gehen wir in die App rein und lästern mal über sie. Und dann versuchen sie es wieder, uns in die Schuhe zum Schieben. Das ist das Allergeilste. Das ist das Allergeilste. Ja, wem kann man jetzt da die Schuld dafür geben, dass die App geleakt worden und gehackt worden ist? Ja, Männer. Männer sind schuld, ist eh klar. Dein Russe, Weisheit des Tages: Menschen, die Schwein essen, explodieren statistisch gesehen seltener. Das schreibt der Russe. Du weißt, was gemeint ist. Merci dir. Schluss. Schluss. Noch mehr Hate Speech untereinander braucht's nicht. Das ist richtig. Dann hab ich eine richtig gute Idee, macht man eine App, wo's die anderen nicht mitkriegen, dass wir Männer absagen. Ja? Also das ist wirklich eigentlich unter aller Kanone. Das ist unter aller Kanone. Da sitzen die Fotzen, groben Scheißfotzen, sitzen zusammen und unterhalten sich, welche Männer das behindert sind. Also, ich bitte dich, Alter. Und ich stell das auch keine Sekunde in Frage. Und das hat einen Grund. Und jeder Mann hier drin und vernünftige Frau weiß, was ich damit meine und nicht, dass ich es erklären muss. Ja, ja. Mach doch auch eine App, nur andersrum. Nein, wir hacken die App einfach und sagen wir da: Taste your own medicine, bitch. Hui! Er wollt beim Date die Rechnung teilen. Hui! So ungefähr, ja. Da wird auch übers Mausen geredet und so, war gut, war schlecht und so weiter. Und dann schieben sie die anscheinend, was ich so mitgekriegt hab, schieben sie die untereinander dann auch die Guten zu, also die, die zum Essen ausführen und das Essen dann zahlen. Und dann fangen die Tussis an, den Typen an zum Geiern, holen sie ein Essen umsonst und dann verpissen sie sich wieder. Und 5 Minuten später seh ich von irgendwelche Tussis im Internet, die sich beschweren: Kruzifix, ich geh voll. Also, eine Amerikanerin, alles, was ich da jetzt wiedergebe von Videos, ist alles amerikanisch, aber ist ja vollkommen wurscht, ist trotzdem amüsant. Han Vollgas aufdackelte Tussis, die gar nicht mal greislich sind, das möchte ich nicht sagen. Beschweren sich: Oh, ich dackel mich voll auf, hab riesen Busen, wackeln umeinander, ich schau immer cute, super cute aus. Und nicht ein einziges Mal geht ein Mann auf mich zu, nicht einmal gelangt mir einer an den Busen hin, nicht einmal redet mich irgendjemand überhaupt an. Ja, frag dich mal, wieso, du Fotze. Frag dich mal, wieso. Aber gut. Und mich tät halt interessieren, ich bin halt schon sehr lang weg vom Singlemarkt. Ist wirklich mittlerweile sehr lang, das wundert mich ehrlich gesagt selber. Dass ich nicht, ist das bei uns auch so? Ich hab nie Dating-Apps benutzt, auch mich nie damit auseinandergesetzt. Kurz einmal, ja, zum kurz einrecherchieren für How to anbandeln. Aber mehr schon nicht auch. Ich weiß nicht, ob man bei Tinder nach links oder rechts wischt, aber pff, die fragen sich echt, warum werde ich nicht belästigt? Ja. Ja. Kann ich nur erklären mit Dating-Apps, sowas wie knuddels.de. Ja, zum Teil schon. Das tät mich wirklich interessieren. Ist Fotze eine Beleidigung oder als Kompliment gemeint? Recherchieren, ja, ja. Ja, ich hab einmal geschaut, ob's was Besseres gibt wie Birgerin. Nein, aber natürlich nicht. Und wenn er hingelangt, ist das Geschrei groß, denen kannst du's nicht recht machen, frustrierte Alte einfach. Da hab ich ein paar so Videos gesehen von frustrierten Alten. Also von einer Ring-Kamera, die kommt heim, da ist finster. Und sagt sie, währenddessen sie das versucht aufzusperren, sagt sie in der Ring-Kamera in einem grantigen Ton: „Ey, Kruzifix, ihr könnt einmal das scheiß Licht anlassen, ich seh überhaupt nix.“ Am nächsten Tag ist das Licht an, dann kommt sie wieder, kommt wieder an die Ring-Kamera und beschwert sich, weil das Licht an ist und dass das scheiß Licht keiner ausschaltet, weil das einen Haufen Strom kostet. Ich bin jetzt so da gesessen, du kannst es ihnen nicht recht machen. Es gibt einfach ein paar so Leute, und ich sag jetzt einfach, wie es ist, weil wir nicht gleich sind, und ich mag's auch nimmer hören, und ich bin es leid, dass ich das Gegenteil sag, wo ich mir eigentlich was anderes denk. Nein, Männer und Frauen sind nicht gleich. Weder körperlich noch noch, wie sagt man da, geistig mag ich net sagen, weil sonst heißt's wieder, das sind alle dumm. Nein, das hab ich net gesagt, aber ihr denkt's anders. Ihr denkt's anders, ihr seid's emotional ganz anders wie mir und so weiter und so fort. Und bei uns ist's halt mehr so, wir sind halt, leider Gottes hat das der Herr Mario Bartini überhaupt net gepackt, ganz sehr direkt gesagt, Männer sind primitiv, aber glücklich. Ja? Ihr seid so, ja, mir sagen mal, mei, was ist denn schon wieder? Nix. Was ist denn schon wieder? Ja, nix, eh. Ja gut, dann ist nix. Und dann bist 4 Stunden lang lästig, weil wir mir riechen sollen, was irgendwo irgendwann war. Sag ich, wenn ich frag, ist irgendwas, dann sag, ja, das. Dann kann man sich hinsetzen und schmatzen und dann ist gut. So. Frauen sind vom Wesen anders. Aa net alle. Es gibt aa welche, die han fünf vor, sie hätten ein Mann werden sollen. Die han aber meistens lesbisch. Das ist ein komisches Phänomen. Komisches Phänomen ist das. Genauso wie Typen, die dermaßen androgyn sind, die immer entweder wirklich dann schwul sind oder so kurz davor. Was net schlimm ist, falls sich das jetzt grad wieder irgendjemand denkt zu mir, ich hab hier schwul gesagt, ich hab hier lesbisch. Nein, überhaupt, das interessiert mich en Scheißdreck. Aber man erkennt einfach so, manche, der Großteil von dene und dene und dene und dene und dene haben einfach viele Gemeinsamkeiten, die die anderen net haben. Ja? Im tiefsten Inneren als Mann ist man am Schwulen aa so ein wenig neidig, dass die dermaßen auf ihr Aussehen achten, dass ganz aus ist. Ja? Und da spreche ich jetzt aus dem tiefsten Inneren für jeden einzelnen Mo da herin. Und ihr wisst es, ihr dat's es bloß niemals zugeben. Und Mädels daten das richtig gut finden. Und zwar flächendeckend. Da braucht man net schmatzen. Flächendeckend. Jede Frau dat das gut finden. Sie so zu pflegen, wie es in der Regel die meisten Schwulen deren. Ist einfach so. Die hat's uns weit voraus, Alter. Die glücklichsten Menschen sind schwule Männer, das glaub ich aa. Ganz ehrlich, das glaub ich aa. Wenn die ganze andere Scheiße da rund, und ich glaub, echte Schwule, richtige Schwule, denen geht das ganze Tramram, Tamtam da rundrum, ihr wisst genau, was ich mein, und ich brauch es net erklären, genauso auf den Sack wie alle anderen. Wahrscheinlich noch fünfmal mehr, weil es sie direkt betrifft. Da bin ich mir fast sicher. Okay, stimmt, ich bin eine Drecksau. Wir sind alle eine Drecksau. Glaubst du, dass er, weiß ich nicht, wie viele Schwule das umeinander koppen und umeinander schorseln wie die letzten Asozialen? Mit dem halt einfach. Ich glaub einfach nicht, dass sie's deren. Wahre Liebe gibt's nur unter Männern. Kannst dich doch auch als hetero pflegen. Natürlich kann ich das! Ich kann mir aa ein Reckerl anziehen, aber ich tu es halt nicht. Auf dem Level, natürlich pflegt sich ja jeder bis zu einem gewissen Grad. Aber ihr wisst so alle, was ich mein. Da brauchst mir du, wenn wir uns jetzt Aug um Aug da, ihr und alle 600 von euch, sagen wir mal, da han mindestens 550 Männer, wahrscheinlich sogar mehr. Und ich schau alle eierne Fingernägel an. Ich schau alle eierne verfickten Fingernägel an. Und pick an jeden einzelnen Schwulen außer und hab eine Trefferquote von mindestens 95 %. Da brauchen wir überhaupt nicht umeinander diskutieren. Hundertprozentig. Und nochmal. Außerdem ist der Pralins, wo ist der Pralins-Squad überhaupt? Ich darf frei drüber reden. Es ist ja eine, ist da jetzt irgendwas Beleidigendes wieder dabei, ohne dass ich gespannt, oder? Birger mit dem Regal. Was? Ich hab kä halber die Drogerie zu Haus. Ja, han angeknackelt, meine san angekaut und dreckig, abbissene Scheiße, glaub ich net. Ja, ich hab heut erst die Fingernägel geschnitten. Na, ja, 5 vor, Nick, 5 vor. Han frisch abbissen, ja, siehst das. Und deswegen sag ich ja, da krieg ich eine Trefferquote von 90 %, das ist garantiert. Ja. Du hast schon recht, man riecht sich doch beim ersten Date aa zusammen und kommt nicht wie ein totaler Sand. Ich red nicht vom ersten Date. Schwule machen das in meinen Augen flächendeckend ununterbrochen. Mir richten wir uns am Anfang bei den ersten Dates aa her. Wir haben aa ganz anders in die ersten. Jeder ist komplett anders, wie er wirklich ist bei den ersten Dates. Deswegen gängen Beziehungen in der Regel aa erst nach einer Zeit wieder auseinander, weil man dann erst mal, so, ich bin's jetzt leid, mich zum Verstellen, und dann kommen halt die Sachen auf. Und dann beißt dich du mit deiner Partnerin entweder da durch oder eben nicht. Ja, so einfach ist es. Meine Fingernägel wachsen im Schnitt 1 Zentimeter in der Woche. So kommt's mir ehrlich gesagt aa vor, Herr Crusade. Ich tu meine aber aa beißen. Was ist mit meine Fingernägel? Nach 6 Monaten sinkt die Hemmschwelle. Ja, ja, ja. Manchmal früher, manchmal ein bisschen später, aber 6 Monate, die last Regel, das ist eine gute Schätzung. Tät ich aa sagen. Tät ich aa sagen. Ginkefax schreibt, meine schauen zufällig mal eine Woche gut aus, weil letzte Woche Urlaub am Meer und sonst noch immer wie vor dem Zigeuner. Modebewusster beschreibt's etwas verständlicher. Na, ich red net vom Anziehen. Flo, kein Mensch hat irgendwas von der Bekleidung geredt. Ich rede von der körperlichen Pflege. Und jeder Mann hier drin weiß, was ich damit meine. Und Fingernägel ist nur ein Beispiel von einigen. Weißt, ein Schwuler scheißt sich nicht, da gehen wir zur, was ist für Fingernägel? Maniküre, Pediküre, weiß ich nicht. Der hockt sich halt da rein, lässt sich Fingernägel machen. Und keiner stellt das auch nur eine Sekunde in Frage. Zu Recht auch. Ist ja klar. Aber er legt da einfach mehr Wert aus als, du meinst duschen. Ja, das war's bei mir dann auch. Und das tu ich bloß jeden zweiten Tag, weil ich mich vor meinem PC nicht rühren muss. Mann, ich küre. Ich bin von Haus aus schön. Ah, der Raven hat Ahnung, schau hin. Ja, das muss ich diesmal ein bisschen holen, ich schau aus, ich war 1,20 Meter groß, so scheiß Stressstumpen, was ist denn eigentlich los? Wie haben wir denn da jetzt hin ab? Das ist eine gute Frage eigentlich. Weil wir irgendwie über die Dating-App geschmatzt haben und ich lass dann einfach alles aus meinem Maul außerplumpsen, was mir durchs Hirn durchfahrt. Und irgendwann sind wir dann, hab ich doch die Leute angefangen, so komisch einzuteilen. Hab dann gespannt so mit Mann, Frau, schwul, lesbisch. Und irgendwie bin ich dann da draufgekommen, keine Ahnung warum. Ich wollt einfach bloß irgendwas anderes schmatzen, weil ich schon wieder Menschen in Kategorien einteile und das mögen's nicht, hat's geheißen. Das mögen's nicht. Weiß ich nicht. Wie hat's geheißen, wenn eine Krähe anfängt, Muster zu erkennen, dann wird's gelobt, wenn ich ein Muster erkenne, dann krieg ich Geldstrafe. Deep Talk am Lagerfeuer mit Bier? Nein, das ist überhaupt kein Deep Talk. Das ist einfach kein Standi-Scheiß. Das ist doch, gibt's jetzt da irgendjemanden, der mir alles, was ich gesagt habe, komplett widerspricht? Das glaub ich nicht. Weil's alle wissen, wie's ist halt so. Eine Studie belegt, dass man nach 6 Monaten das erste Mal vorm Partner furzt. Das tu ich heut noch nicht. Hallo? Warte mal, das ist gut, der Biergering geht nämlich gerade vorbei. Warte. Warte halt! Ja, wie oft lass ich einen Scheiß im Jahr vor dir? Nie, hat's gesagt. Wenn überhaupt nix, Lüge. Verdammt nochmal. Hat sich grad zum Raucher rausgeschlichen und hat gemeint, ich hör's nicht. Und der Kontrollblick. Sie hört zurzeit Dating-App. Lüge! Das, nie. Also wirklich nie. Das ist nicht gelogen. Leben und leben lassen, was soll der andere Scheiß eigentlich? Nein, um Gottes Willen. Buchi, das mein ich nicht. Es kann ja jeder, oh mein Gott, seid so schwul und lesbisch und hetero oder nicht hetero, ist mir scheißegal. Um das geht's ja gar nicht. Ich möcht das bloß herausheben, dass wir da einfach neidig sind auf die Teifin, weil sie die einfach, die geben sich da so viel Mühe und so weiter und wir denken uns so, ne, eigentlich möchten wir's aber auch. Ja, natürlich möchten wir's auch. Aber können wir uns nicht überwinden. Ich hab nach einer Woche gefurzt und wir sind mittlerweile 20 Jahre verheiratet. Ja, gut. Wenn sie dann auch einen raushaut, nie, dann seid's noch nicht lang genug zusammen. Du, mir ist einfach einmal mit Nachdruck gesagt und das ist einfach respektlose Scheiße und darum tu ich's nicht. Ganz einfach. Ganz furchtbar einfach. Natürlich lass ich auch einmal einen Scheiß zur Gaudi. Aber ungelogen, das kommt einmal im Jahr vor. Ungelogen. Gibt umdreht genau ein paar so Sachen, wo ich sag, das tust du nicht. Und tut es auch nicht. Fertig. Scheißen vorm anderen gehört schon dazu. Nein. Nicht unbedingt. Scheißeln vor der Partnerin ist auch irgendwie nur Balzgehabe. Ist er. Da haben wir wieder unterschiedlich. Und die Frauenschaft findet das in der Regel, auch nicht alle nicht, aber die Frauenschaft findet das in der Regel auch nicht lustig. Nämlich auch überhaupt nicht lustig. Mir halt schon, weil wir primitive Biffin sind. So sieht's nun mal aus. Einmal war ein Gewitter und die damalige Partnerin hat gesagt, das einzige Donnerwetter war in deiner Unterhosen. Sie hat bei uns auch schon unser Scheißen angefangen. Was? Ich schon. Die Mei geht ins Bad, wenn ich eine Sitzung hab und es interessiert keinen. 10 Jahre verheiratet. Das ist auch was zum Beispiel, wenn ich beim Scheißen sitz, dann möchte ich da niemanden im Bad drin haben. Was soll das denn? Und wenn's meine Mama ist, die kenn ich seit 39 Jahren. Die will ich dann nicht im Bad drin stehen haben, wenn ich beim Scheißen sitz. Beim Pieseln ist das was anderes. Also ich geh aus zum Scheißen, gehört sich so, find ich. Ja, ob ich den jetzt so schnell 10 Sekunden verdruck und schnell unterm davongehen lass oder, nee. Zeig einmal den Finger. Ja, genau. Und dann wieder wundern, warum man seit 20 Jahren keine Freundin hat. Vollidioten. Ich hau mich eini, gut nachbeinander und futti. Herr Sally, hauen Sie sich hinein. Du bist 39, nein, 29. Entschuldigung. 29. Wo war's die annere 21? Nein, 29. Jason Walker, deswegen sag ich, noch net lang genug zusammen, 23 Jahre verheiratet. Bei uns sind's jetzt 11. 11 und en Monat. Kurz vor der Sommerpause wieder die Premium-Themen. Ich möcht nur noch über Premium-Themen reden. Ja, machen wir Asi-TV draus. Ja, auch Bayern, auch der Dialekt hat sein Asi-Format verdient. Bettelzeit, wir sehen uns am Samstag. Vielleicht kommen wir mit dem Schlauchboot. Wie mit dem Schlauchboot? Schlauchboot, ich mag auch Schlauchboot. Puh. Ich hab gedacht, 25 plus. Flip, nein, ist auch nicht richtig. 26 plus. Mittlerweile sind wir aber bald so weit, dass ich der Dreier davor stehe. Was soll ich machen? Ja. Jetzt mir nur zur Frau, es sind Raucher nicht mit. Meine Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen. Es war mir eine Freude, Sie belustigen zu dürfen. Peak ist ein grandioses Spiel. Für 7 verschissene Euro ist es wirklich eine sehr gute Investition. Was wir uns am Mittwoch vielleicht noch kurz einmal anschauen, dass wir nicht nur schmatzen. Ich darf's eigentlich gar nicht, und immer wenn ich anfange mit dem Spiel, sitzt auf der linken Schulter ein verwundeter weißer Birger und auf der rechten Schulter aber ein sturer Deifi-Birger, der sagt: „Nein. Nein. Just don't. Nein. Nein.“ Und ich rede von Battlefield 6. Natürlich habe ich mir den Trailer angeschaut. Der Trailer ist so nichtssagend wie nur grad ebbs. Ja, ist einfach irgendein Action-Trailer, braucht kein Mensch. Aber die zwei Gameplay-Leaks, die es gibt, so leid's mir tut, die schauen sehr, sehr, sehr vielversprechend aus. Ich mag's nicht verschreien. Null. Aber die schauen gar nicht mal so schlecht aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Im Prinzip schaut's für mich aus wie ein Battlefield 3 und 4 fusioniert und ein Remake draus gemacht. Es gibt wieder ein Killboard. Das ist halt traurig genug, dass ich das erwähnen muss, aber gut. Das Gameplay schaut gut aus. Zerstörbare Häuser. Es kommen die Klassen zurück. Ein extra Spielmodus mit den Klassen, wo die festgelegten Waffen und so weiter haben, ohne diesen ganzen Scheißschrott, wo die Leute senkrecht mit einem behinderten Hovercraft an Wolkenkratzer auffahren und lauter so einen behinderten Dreck. Trotzdem, wer dieses Spiel vorbestellt, dem ist nicht mehr zu helfen und dann ist mir auch völlig wurscht, was ich zu dem sag oder wie ich mit dem red. Diese Menschen müssen einen verfickten, die müssen ein Stockholm-Syndrom haben. Ich kann's nicht anders erklären. Denen ist, als tät irgendein digitales Produkt ausgehen am Release-Tag. Lasst euch wenigstens einen verfickten Tag Zeit. Bis Streamer online sind, die haben ja alle mit der Vorbestellerei, kannst mit Sicherheit, das glaube ich ist noch nicht heraus, aber mit Sicherheit kannst, wenn du wieder die 120-Euro-Version, kannst wieder 3 Tage früher spielen, bla bla bla. Das mach nicht mal ich. Und ich sitz da und ich hätt einen Grund dazu. Ja? Wartet halt da, bis die ersten Streamer online sind. Schaut euch eine halbe Stund, Stund Gameplay an. Am besten ohne Ton, dass euch dieser Influencer-Vollspacken, von dem in dem Moment dann auch ich einer bin, nicht irgendwas positiv schmatzen kann oder negativ schmatzen kann. Dann schaust du einfach an und denkst dir, taugt dir das oder nicht. Aber wenn du das Ding am ersten Tag kaufst, brauchst du dich nicht beschweren, dass es 80 Euro kostet, weil dann bist du einfach dumm. Genauso beschwer ich mich bei Battlefield 2042 über mich. Ich hab sogar die Beta vorher gespielt. Ja, und hab's trotzdem gekauft für verfickte, was weiß ich, was es gekostet hat, ist mir auch wurscht. Und seitdem hab ich the hard way learned, nie fucking wieder. Natürlich ist mit dieser Streamerei immer ein bissel was anderes. Ich werd's auch an Tag 1 spielen. Aber wenn mir wieder 2 Tage früher der Zugang gegeben wird für eine Pre-Alpha ohne Day One Patch, dann werd ich auch nicht die 120 Euro zahlen, damit wir's mir im Stream 2 Tage früher spielen können. Ne? Da bin ich dann hoffentlich Vorbild genug, dass wir das schön brav bleiben lassen. Aber wer Interesse hat, das dürfte eigentlich viele Battlefield, jeder, der sich auf ein gutes Battlefield freuen, so ist's nicht, kann einfach mal Battlefield 6 Gameplay Leak eingeben und dann siehst du da einen Typen ein bissel spielen. Mir kommt's ein bissel schnell vor. Haben wir auch schon nachgeschaut. Das Dreier war ganz genauso schnell. Ich bin anscheinend bloß alt geworden. Keine Ahnung. Na gut, das passiert uns bei dir net mit Skirenn. Lacht den Trachtman Unboxing. Digitale Güter sind keine Mangelware, es gibt keine Verknappung. Ja, Adrian, absolut richtig. Genau. Spul's raus und gleich ein Patch, als wär's normal. Die bringen es net fertig aus. Bringen's aa net. Was ist jetzt eigentlich mit Wildgate? Kostet 30 Euro, kennen mir am Arsch lecken, Spiel ist tot, bevor es überhaupt ankommt. So leid's mir tut. So leid's mir tut. Ich hätt wirklich Bock drauf gehabt, aber net für 30 Euro. Und aa keiner, jeder, eigentlich, gut, die waren jetzt net so begeistert wie ich, aber einer hat mitgespielt, dem hat's richtig gut taugt und zwei, drei von meine Spezln, die noch sehr regelmäßig spielen, mit denen ich regelmäßig spiel, die hätten sich auch interessiert, haben gehört, 30 Euro, vergiss es. Lieber 80 Euro für ein Battlefield in den Sand setzen. Ja, kann passieren. Und bei mir ist halt ein bissel was anders, ja, ich brauch's dann für den Stream. Ja? Ich bin einer von denen, der euch dann das Spiel zeigt und euch dann aber auch seine ehrliche Meinung herrotzt. So ist das nicht. Wenn's gut ist, dann sag ich das, und wenn's net gut ist, dann wird's in 1000 Stücke zerrissen. Ich glaub, das war auch noch nie anders und das wird auch nie anders. Ich werde mich hier niemals bezahlen lassen für irgendetwas und Werbung wird's auch keine geben. Die wird's einfach nicht geben. Fertig, aus, Amen. Bis auf ein paar Ausnahmen, die sind bekannt. Eigener Merch, der Chris und wenn der Paulaner Spezi vor der Haustür steht oder wenn halt irgendwas ist, was wirklich hier reinpasst. Aber kein Mensch braucht von mir irgendwie Energy Drink Werbung oder irgendeine, du brauchst da beim Computerspielen abgesehen davon kein Energy Drink. Ja, beim Dasitzen und Maus umeinander schieben braucht kein Mensch einen Energy Drink. Null. Okay? Dankeschön. Damit das einmal klar ist. Alle anderen sollen von mir aus Holy-Werbung machen, bis tot umfallen. Händlmaier zählt auch nicht, da hab ich noch nicht einmal gewusst, was ich da tue. Da war ich bloß froh, dass ich Content für ein Video hab. Und war noch voll, da war ich noch ganz frisch, da war ich so begeistert, wie der Händlmaier schickt mir da echt ein Packel mit Senf und so weiter. Und ich bin Volldepp, bin dumm genug, dass ich für 0, 0, 0 Euro ein Video drüber mache, 10 Minuten lang. Herzlichen Glückwunsch, Birger, du Trottel. Aber wie mit allem im Leben, learn it the hard way. So. Meine Damen und Herren, Kuss auf die Nuss, merci fürs Zuschauen. Es war mir ein Fest, ich ziehe meinen imaginären Hut. Dieses und heutiges Streamchen war der letzte Gaming-Stream in eigentlich dieser Saison, aber so richtig beendet ist die Saison erst Ende November, Anfang Dezember, wenn der Jahresmerch kommt. Meine Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen. Liken, smashen, Abo dalassen, wer das noch nicht getan hat. Und wer schon abonniert hat, jetzt mal zuhören kurz, ja, um diese allgemeine Floskel vielleicht einmal ein bisschen aufzubrechen und die Aufmerksamkeit meiner Zuschauer zu erhaschen. Drücken Sie neben dem Abo-Button auf die Glocke. Und in dieser Glocke schaust du, ob auf alle eingestellt ist. Denn sonst filtert YouTube für dich meine Videos, meine Shorts, meine keine Ahnung was, einfach raus, wenn du mal 3 Tage keinen Stream angeschaut hast. Das meine ich übrigens ernst. Und falls du das doch mitkriegen möchtest, wann ich online bin oder wenn ich was poste oder wenn ich doch wieder auf die Idee komm, Shorts zum Posten, was wir übrigens am Wochenende wieder da haben, und das wird hoffentlich, ich hoffe, mich zu bessern, nach der Sommerpause auch wieder ein bisschen mehr umeinander geschwurbelt werden. Und dann drückst du auf alle, dann kriegst du das, verstehst? Hast du in der Abo-Box drin, dann kriegst du das, wenn irgendein Blödsinn passiert, und dann passt das. So! Danke fürs Zuschauen. Danke fürs Liken. Danke für die Interaktion im Chat. Danke fürs Mitspielen an den Flash und den Mic. Danke für die Moderatoren. Bitte pressen Sie F in den Chat. Vielen herzlichen Dank an den Herrn Walker fürs Mitspielen. Es war mir ein Fest. Es war der letzte Gaming-Stream vor der Sommerpause. Wir sehen uns dann erst wieder am Mittwoch nochmal. Sommerblödschmatz, der muss immer sein. Und was wir da dann denn? Da können wir über alles schmatzen. Da können wir über Battlefield schmatzen, da können wir über Schwule, die so viel schöner sind wie wir Männer, schmatzen, da können wir alles schmatzen dann. Danke für die Donations, danke für die neuen Mitgliedschaften. Ich hoffe natürlich sehr, dass ihr mir treu bleibt. Wie loyal das Mitgliedschaften wirklich sind, sehen wir immer, seh ich zumindest immer erst im August. Da seh ich dann immer, ja, ist immer so recht gleichbleibend. Und alle sind fort. Das war übrigens ein Gaudi, ist nur nachvollziehbar, ich bin ja einen Monat lang nicht da. Wer es trotzdem darüber hinaus hält, vielen herzlichen Dank dafür. Und danke für die ganzen Donations. Und jetzt schleichen wir uns. Da können wir uns mal über den Rekordsommer unterhalten. Ja, ich kann jetzt zum Duschen, kann ich rausgehen. Eddie Gordo schreibt Politikthemen. Nein. Das ist nicht gut. Dann sinken die Mitgliederzahlen noch schneller. Wie im August. Member haben auch Sommerpause, das ist absolut richtig, Herr Rainer. So, Wir sehen uns am Micker. Hauen Sie sich hinein. Ich wünsche euch was. Vielen Dank. Habe! Er hat ihn bsunnen, weil er grad umeinander steht. Haben wir letztes Mal drüber, haben wir da im Discord drüber geredet? Da haben wir nur im Discord drüber geredet, gell? Hab ich mal einen Dr Pepper Cherry ausprobiert. Gar nicht mal so schlecht, aber der Vanillescheiß. So. Aber ich wollt eigentlich für den Sprengi was anderes in die Kamera halten, bevor wir Tschüss sagen. Hab ich doch nicht. So. Okay, Makita!